وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. وقال الله سبحانه وتعالى، وهو أصدق القائلين، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم، كلكم دخل الجنة إلا من تأبى، إلا من أبى. قالوا من تأبى يا رسول الله؟ قالوا الذي لم يقل لا إله إلا الله. صدق الله ورسوله. Setelah ulôn tuan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala dan berselawat kepada Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pula kepada al sahabat lôn nyang sekalian. Kemudian daripada nyan, takirim doa oleh geutanyoe bersama kepada almarhum Abu nyang ka geutinggai geutanyoe, Abu Daud Yusufi, tabaca yaitu sigoe teupông kitab إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، وإلى ملائكة المقربين، والشهداء والصالحين، وخصوصا إلى روح من اجتمعنا، وإلى أرواح والدينا ولمشايخنا والمسلمين أجمعين. الفاتحة. ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين، آمين يا رب العالمين. Kemudian daripada nyan, kehormatan tuan nyang tak terhingga, yang pertama kali pada gurée geutanyoe Abu Mukhlis dan kepada gurée geutanyoe Teungku R, nyang Teungku R peugah kepanjangan bak droe nyan. Ya, ban nyang dua-dua droe nyan adalah selaku pimpinan geutanyoe dalam bidang geutanyoe beutawajuh, tuluk dan lain-lainnya, ibadat bak teumpat nyang mulia nyoe. Kemudian daripada nyan, penghormatan tuan kepada gurée geutanyoe, Teungku Dikri, Syukri. Syukur. Syukur, Teungku Syukur. Ya, nyang ka lheueh geubi nasihat nyang lebat panjang bak nyoe beuklam. Ya, insya Allah kamoe memang rencana langkah tiga-tiga. Tetapi neupeugah donya ilôn tuan Teungku malam lé. Ya, walaupun nyang lheueh nyoe na apa-apa laén lom. Jadi, meunan cit kepada rakan-rakan lôn nyang jak bersama. Kemudian penghormatan tuan kepada seluruh ban teungku-teungku selaku pimpinan pesantren ataupun dayah, balai pengajian dan majlis taklim di sekitarnya, nyang luar biasa droe-droe uroe nyoe berhadir bak teumpat mulia nyoe. Pula penghormatan tuan, ya, kepada seluruh kaum ibu dan kaum ayah selaku majlis taklim ataupun, ya, anggota tawajuh nyang uroe nyoe mungkin geutanyoe akan ka geubuka tawajuh akbar. Ya, mudah-mudahan deungon geutanyoe ka rhoh lam golongan nyan, ka rhoh lam golongan nyang geuseutôt lé malaikat. Pat-pat tanyoe nyang na teumpat lagée nyan untuk tawajoh beuzikir kepada Allah. Adak na malaikat laén nyang peurintah lé Allah geuyue lam bumoe nyoe. Nyang hana geuteumeung lagée-lagée geutanyoe geuhôi keunoe mandum. Ya, ban. Sebagaimana dalam hadis nyang sahih. Ya, mungkin hadis nyan lam hadis Bukhari. Ban. Inna lillah malaikatun yutawifuna fit turuq. Bahwasanya bagi Allah, bagi Nabi na malaikat geutawaf, meunan geutawaf geuraun rata jalan, pat na jalan lam bumoe nyoe. Lalu riwayat sayyahin. Sayyahin nyan jak raun cit. Beu jak raun, beu jak seutôt. Itu biasa tarom nyan na gadoh kaméng, gadoh keubiri nyan ayo. Malaikat nyan peubuet neupeugah lé Nabi, "Yaltamisuna ahla dzikri." Jak seutôt ahli zikir. Nyan dikheun ahli zikir keu ureuëng meuratéb sidroe. Sidroe nan teuteungeut-teungeut nan keudroe sidroe kon. Ahli zikir jamaah. Hai deungon dali bak po lamé treuk. Nyan. Nyang ka jeuet tam zikir kan. Pada sidroe-droe tu teuteungeut-teungeut nan. Geuramé-ramé. Sabab nyang geupeurintah lé Allah yue ateueh ahli zikir. Ya, ban. Fa idza wajaduhu, apabila geuteumeung oleh mereka itu malaikat, akan mereka itu ahli zikir. Nyoe lagée beutôi teukeujak malaikat geupeurintah dek roh lam bumoe. Teuteumé di ban teumpat geutanyoe. Ya, teungoh tatawajoh, teungoh tasuluk, ya, pulông kaduek dan sebagainya. Nyan neupeugah lé Nabi, geuhôi lé malaikat nyang kana sayang geutanyoe. Halummu ila hajatikum ataupun buryatikum. Hai, kata-kata malaikat laén nyang hana teupeue na inan kan jak keunoe. Keunoe jak mandum. Kepada hajat gata ataupun tujuan gata. Tanyoe tujuan ka geuh teutap ahli zikir. Peue duek inan kami keu. Na meuseujid, balée, pesantren, wilayah hana ureuëng zikir. Nyan. Nyang na nyang keuh tu pada teumpat geuhôi keunoe. Até kam tahu ubena malaikat geuh Nabi. Bak teumpat sajan geutanyoe ahli zikir. Qala lahu rabbuhum. Geutanyong kepada mereka itu malaikat nyan oleh Tuhan mereka itu. Ya ban. Madza yaqulu ibadi? Peue dikheun lé hamba lôn nyan? Hai tu deungon la ilaha illallah, subhanallah, tasbih, takbir, macam-macam. Peue dikheun? Saboh riwayat nyan, peue tatinggai, tatinggai nyan peue buet banyak nyan. Qalu, jaweueb malaikat nyan neupeugah Nabi. Nyan. Yusabbihunaka, teungoh meutasbeh keudroe Teungku. Meusti teungoh dikheun subuhun kudus macam-macam. Ya, lagée tem tarawih teuma ka na doa nyang lalu. Ya, yukabbirunaka, ipeurayeuk droeneuh teungoh baca Allahu Akbar. Wa yumajjidunaka, teungoh pujoe droeneuh. Ya, jadi kesimpulan jih peue nyang taucab ngon lidah geutanyoe lam jamaah zikir teuh nyan, mandum geulapor lé malaikat nyan bak Tuhan. Kemudian, neutanyong lé Allah, nyan dipujoe lôn, dipeurayeuk lôn, nyoe takdih, peubeureusi lôn nibak teupeu hana layak. Hal ra'auni, peue na ikalon lôn nibak nyan? Ya, geutanyoe Tuhan, tanyoe tam zikir, tam tasbih, peue na takalon Tuhan? Qalu, geujaweueb lé malaikat. Peue jaweueb lé malaikat? La wallah ma ra'auka. Tidak, demi Allah. Geumeusumpah malaikat. Na ikalon lé mereka itu nyan dukakan droeneuh. Nyan bak kata-kata dalam hadis nyang sahih nyan. Geumeusumpah malaikat, "La wallah ma ra'auka." Geupeugah lam syarah hadis nyan. Peue syarah hadis nyan? Fathul Bari, syarah Sahih Bukhari. Fihi dalilun ala raddi zindiqah. Di sinan jeuet dali untuk tulak pendapat kafir zindik. Nyang dikheun lé kafir zindik, ijih jikalon, dikalon Tuhan. Dikalon Tuhan. Nyang ureuëng peugah-peugah dikalon Tuhan lam donya nyoe, hana kecuali Nabi Muhammad nyan. Nyan kira kafir zindik. Nyan teutulak ngon hadis sahih. Malaikat meusumpah. Geutanyoe hana kalon Tuhan. Ladôm na, adak kalon, adak bukon, padub ngon beudé trieng, ka deuh kumieng Allah Taala. Jipike Tuhan geujak pèe meuthon lam beudé trieng. Bèk dawa-dawa nyang kon-kon. Nah, sehingga ladôm trok bak tingkat geupike droe ka saleh that, ka sufi that, ka pré seumayang. Dipeugah lé Imam Ghazali, hai geuseuôt lam kitab Irsyadul Ibad. Geuhikayah Aba Imam Ghazali. Peue neupeugah lé Imam Ghazali? "Lau daima daiman anna bainahu wa bainallah halatun asqatat anhu salah." Meunyoe geudawa lé sidroe ureuëng, geupeugah antara gobnyan, antara Allah ka trok bak saboh hai. Ka saboh trok bak saboh murtabah, trok bak saboh hai. Nyang ka gugur seumayang, hana payah seumayang lé. Nyan meunyoe na ureuëng dawa-dawa lagée nyan, peugah lé Imam Ghazali, "Fala syakka fi wujubi qatlih." Hana ragu tuléh keu huköm wajéb tapoh maté. Kon darbu tampa-tampa kon, poh maté ju. Duna pala teungku. Geupeugah lé Imam Ghazali, seunabong abang nyan. "Wa qatlu mislihi afdal min qatli mi'ati kafir." Tapoh sidroe-droe ureuëng nyang dawa lagée nyan, nyan leubeh gét nibak tapoh 100 droe kafé. Pakon leubeh gét kafé, ka leubeh le pala kafé, hai. Kafé hana that membahayakan. Ka jiteupeue jih kafé nyang jiteutek lé gob. Tapi meunyoe ureuëng dawa-dawa droe lagée nyan, peungaroh gob. Ureuëng laén peugah droe lagée nyan. Nah, jadi oleh karena demikian, lôn tuan, ka neuundang keunoe bak uroe nyoe, oleh gurée geutanyoe dan mandum teungku mungkin tujuan droe-droe mandum. Nyoe geutanyoe gadakan teumpat tawajoh suluk dan sebagainya, tapi bèk enteuk teuh ka harôh dawa droe model-model nyan. Nyan rugoe geuh peugah teumpat suluk. Ha? Iban cit tanyoe tetap ibadat kepada Allah, tapujoe Allah, tapeurayeuk Allah, walaupun geutanyoe hana takalon Allah. Sehingga Allah geutanyong lom, "Fa kaifa law ra'auni?" Boh nyan seudangkan hana ikalon lôn. Dumna teungku ipeurayeuk lôn, ipujoe lôn. Nyoe seungkira deuh kalon baki. Seungkira deuh. Memang itu deuh kalon Allah. Kecuali ureuëng akhirat teungoh tuan tuah mata. Nyan, seungkira deuh kalon baki geutanyoe bak malaikat bunoe. "Lau ra'auka la asyaddu laka takbira wa tamjida wa tasbiha," macam-macam. Seungkira hana ikalon droeneuh ya Teungku. Oh, ma cukôp brat. Brat lom ipujoe droeneuh, brat lom ipeureuyeuek, lom ipeubeureusih. Hai ka nyoe, seungkira deuh takalon. Eh? Jadi, sedangkan hana deuh takalon Allah, demikian sungguh tameutasbih. Takbir, peurayeuk Allah, peue-peue nyang mungkin nyang bak teungoh teumpat tameufikir nyan. Ya, ban. Jadi, nyoe seungkira deuh takalon Allah leubeh brat lom. Kemudian geutanyong lom lé Allah, "Madza sa'aluni?" Boh nyang dipujoe lôn, dipeurayeuk lôn, peue ilakée bak lôn? Peue ilakée? Geujaweueb lé malaikat, "Qalu yas'alunakal jannah." Ilakée ya Teungku bak droeneuh di hamba droeneuh nyan, syeuruga. Hai meunyoe tak geutanyoe nyoe. Ya, kan syeuruga talakée. Meunyoe hana kon taharab syeuruga, kan hana tatem nyak ibadat. Hana thi na sidroe ureuëng nyang saleh jameun neupeugah lam kitab. Nyan hék ibadat kan hana geuharab syeuruga. Soe keu ibu, droeneuh ka muphom, kan tabi kayém geupeugah-peugah lé gurée. Ya, ureuëng nyang saleh lam donya nyoe, yaitu Rabi'ah Adawiyah. Ya, nyan jeuet Abu Hanif tu si Rabi'ah. Bék meucéh beuem, peue kheun, meuartis deh nan aneuk teuh. Tanyong bak rakan nyang na pih teuh lé artis nyang cukôp tari. Hana peue, peue artis hana thon nuraka. Jeuet cok teumeunang ngon ureuëng saleh. Tok nan tuboh ni nang tu si Rabi'ah. Keupeue neuboh hawa Rabi'ah hai meudeungoe. Nyang ka awot na nyan, nyan awot bak droen, ilôn meuharab aneuk lôn adak jeuet saleh lagée Rabi'ah Adawiyah. Pakriban Rabi'ah Adawiyah, Bapak Ibu, peugah lam kitab. Rabi'ah Adawiyah geuseumayang siuroe simalam 1000 rakaat. Na tom tiep dumna? Hana peugah na, adak peugah nyang peuti. Nyang na kan Rabi'ah Adawiyah. Dum na deuh, ben peukin teuka bangga that dum na deungon seumeu neujak tawajoh. Neujak sulu, siuroe simalam na 15 rakaat. Adapun 20 rakaat ke na laén nyang leubeh hayeu tu. So, Rabi'ah Adawiyah. Siuroe simalam, 1000 rakaat geuseumayang. Ngon lheueh seumayang peue peugah? Nyoe ulôn seumayang lôn nyoe 1000 rakaat siuroe simalam, hana lôn harab syeuruga. Jadi dua rakaat seumayang hana syeuruga teuntèe. Tapi Rabi'ah Adawiyah, 1000 rakaat siuroe simalam. Tapi geupeugah hana geuharab syeuruga. Peue cit? Peue cit geuharab? Peue tujuan Rabi'ah Adawiyah geuseumayang siuroe simalam 1000 rakaat? Ilôn nyang peunteng kan mangat seunang até Nabi Muhammad uroe akhirat. Nyan tujuan nyan dum nan hék seumayang 1000 rakaat siuroe simalam. Hana geuharab syeuruga. Peunteng seunang até Nabi uroe akhirat. Tengok nyang Nabi syeuruga peue, seunang até Nabi. Seunang han, seunang ka seunang ka han, peunteng syeuruga ilôn. Ka meunan tengok. Tapi Rabi'ah Adawiyah geupeugah, ilôn mangat seunang até Nabi uroe akhirat. Kiban seunang até Nabi? Ya, lagi mah tu paro ka tiep that mah na masalah. Tak paro-paro tu ilôn nyoe tu bacut-bacut, bacut-bacut kan peue nyang peugah. Peue nyang peugah nyoe peunteng muphom. Hai, pertama muphom keudroe lôn, kedua mudah-mudahan beu item muphom peue teungku, ureueng chik, ureueng tuan, keu ibu, keu mak ayah. Bismillahirrahmanirrahim. Pakiban seunang até Nabi uroe akhirat, gara-gara Rabi'ah Adawiyah seumayang siuroe simalam 1000 rakaat. Nabi geutanyoe di uroe akhirat, ya, ban geutanyong bak nabi-nabi laén. Hai ubena anbiya, mulai Adam trok bak Isa jadi. Lôn tanyong lé lôn, na lam golongan umat droeneuh ureueng inong nyang seumayang siuroe simalam 1000 rakaat? Seungab nabi laén. Sampai nabi laén di hana, hana geuseungab mantong. Dia pandai na dah na peugah na bek talo tu. Tapi Nabi, tipe nabi-nabi ka meucen Nabi Muhammad. Takheun sada amanah tabalek fatanah ka meucen tipe Nabi geutanyoe. Dan nabi-nabi laén meunan cit. Sada, hana sulit. Kan? Jadi, seungab. Hana pat jaweueb, hana barang. Peue dijaweueb tah na? Ha, ban. Akhé jih teuka seungab nabi-nabi laén. Ha, geutanyoe jaroe Nabi geutanyoe. Meunyoe teukeudi lam golongan umat droeneuh hana barang, ureueng inong seumayang siuroe simalam 1000 rakaat, lam golongan umat lôn na. Tawa, itulah Rabi'ah Adawiyah. Ha, ka seunang até Nabi. Ureueng laén tan barang Nabi na. Nyan nyang tujuan tagai. Ya, jadi meunyoe meunan sebagai kesimpulan, meunyoe geutanyoe laén, ya, umum jih sang nyang keu Rabi'ah Adawiyah, mamadu geutanyoe teuh tarok syeuruga. Oh, lagèe droeneuh keu ibu keu ayah nyang pajan peumulai lé teungoh, teuseurahlah. Lam teungoh kadang. Jadi nyan dak mungken taharap syeuruga han tajak. Meunyoe dak boh-boh. Mangat taéh rumoh tu teukeutô dubai. Peue dak dua, dua, bak teumpat teulok. Ya. Jadi buka. Jadi watèe geujaweueb lé malaikat, dilakèe bak droeneuh, "Ya Tuhanku, syeuruga." Geutanyong lom lé malaikat. Atai geutanyong lom lé Allah. Geutanyong tu bak ukeue. Anti, oh, hana ikalon mantong. Ya, ban. Nyan dilakèe syeuruga. Hal ra'auha. Na ikalon ka syeuruga di hamba lôn nyan. Qalu, kumeutumpah lé malaikat, "La wallah ma ra'auha." Demi Allah, ya Tuhanku, hamba droeneuh nyan hana ikalon lom syeuruga. Nyang keujeuet hana takalon di syeuruga. Nyang na takalon duma. Boh nyang na ikalon baki. Lau ra'auha, ya, ban. La asyaddu laha talaba. Sungguh that-that mereka itu bagi syeuruga ituntut. Meunyoe takalon syeuruga, uma hana piôh-piôh tuntut syeuruga. Kiban hana tuntut syeuruga? Tapeubuet buet nyang deungon buet nyan tamong syeuruga. Tu lalu ada jih hana tawéh-wéh bak taat. Nyan seukira na takalon syeuruga. Jadi, na sidroe ureueng nyang meupeugah lam kitab, hana kalon syeuruga geulumpoe. Ya, geulumpoe syeuruga. Antang tamong lam syeuruga. Geudeungoe su nyanyi lam syeuruga. Ôn kayèe teuimpot nyan geuta-geuta leubeh bak nyanyi atau tadeungoe lam donya nyoe. Jadi ngon lheueh geulumpoe syeuruga, até jaga bak teungeut geuh nyan. Até geudeungoe su manusia luwat geuh, muntah geuh. Su-su nyang beutôi ka luwat geuh. Nyan. Nyan geudeungoe geulumpoe deungoe su bidadari. Atai ka na meusu dia ka luwat geuh. Ka kalon geuh. Nyan peue lom nyang takalon? Hayeue that syeuruga. Lam syeuruga nyan na peue kheun bidadari hantom peunah kalon lé mata. Na suara hantom peunah deungoe lé punyueng. Hana meugurèh até-até manusia. Nyan nikmat syeuruga. Keumudian geutanyong lom lé Allah, "Wa mimma ta'awwadzun?" Nyan hamba lôn nyan pat geulindong. Qalu, jaweueb malaikat, "Yata'awwadzuna bika minan nar." Nyan dimeulindong, ya Allah Tuhanku, di hamba droe nibak apui nuraka. Hai geutanyoe kon tameulindong bak nuraka, bèk rhot nuraka teuh. Geutanyong lom lé Allah, "Hal ra'auha?" Na ikalon ka nuraka di hamba lôn? Qalu, "La wallah." Jeuet lé malaikat, "Demi Allah, Tuhanku, hana ikalon lôn nuraka." Geutanyong lom lé Allah, "Fa kaifa law ra'auha?" Pakri seukira na ikalon lé hamba lôn nyan akan nuraka? Qalu, jaweueb malaikat, "Law ra'auha la asyaddu minha firara." Adak seukira na ikalon nuraka, brat that iplueng ya Tuhanku bak nuraka. Peue makna plueng nuraka? Taplueng nibak buet nyang ngon buet nyan tamong nuraka. That igob. Ka ijak ipakat geutanyoe bèk tathèe. Bak buet maksiet na. Nyang maksiet-maksiet ngon tabuet dosa nyang ngon nyan tamong nuraka, taplueng. Bèk toe keunan. Nyan, meunyoe buet tamong syeuruga, bagah geutanyoe. Tajak laju keunan. Meunyoe taharab tamong syeuruga, buet dan tabuet untuk syeuruga. Nyan peue taharab. Lagèe neukheun na saboh nazam Arab. Alah, su lôn ka parot dah, cukup oh nazam nyan. Ya, ada mungkin bak negeri tanyoe Teungku Sikri tanyoe baca cukup oh. Kiban geukheun lam saboh nazam Arab. Tarju najata walam tasluk masalikaha, inna safinata lam yajri alal yabisi. Gata harab keuleupasan meunyoe tan taibadat, lagèe ureueng peujak sampan geupeujalan ateueh darat. Itu ibadat beuh. Syeuruga taharab nyan, hana peue taharab, sampan hana ijak i darat. Nah, lagoe Teungku kamoe deungoe. Sampan Nabi Allah Nuh ateueh gunong geupeugöt. Nyang geupeugöt ateueh gunong. Geupeujak padé ateueh gunong, ka até na tsunami raya. Jadi, pula jih meunyoe tanyoe harab-harab syeuruga, hana ibadat, hana peue harab. Ya, ban. Jadi, kiban cit, tai ka tadeungoe, saboh-saboh buet ngon buet nyan tamong lam syeuruga, bagah geutanyoe. Meunyoe buet ngon buet nyan tamong nuraka, tasé laju. Nyan. Ka. Meukiban nuraka. Takalon hana. Ada hana takalon geutanyoe ureueng iman. Ngon nur iman tapeucaya mantong. Geupeugah lé Jibrail saboh uroe bak Nabi geutanyoe, "Ya Muhammad." Nyan, hai Muhammad, kiban rhot azeub nuraka? Nyan, seukira geubuka pintoe nyan nuraka bumoe nyoe, hana peue rayeuk tadi, ubé punggong jarôm. Di mata uroe lôb, mata uroe teubiet, teungoh maté manusia ngon seuuem. Padahai beuôk saya, ubé punggong jarôm buka pintoe nuraka keunoe. Ideh mata uroe lôb, maté manusia ngon seuuem. Malek meunan cit balek, seukira mata uroe lôb buka, mata uroe teubiet maté manusia. Nyan keukuatan nuraka, tueng. Meunan cit peukayan. Hai Muhammad, seukira sikrek peukayan nuraka geugantung lé Allah antara langét dan bumoe. Hana meucéh toe tanyoe ri, pat jiôh antara langét dan bumoe. Teungoh maté manusia lam bumoe nyoe deungon khieng, khieng biet peukayan nuraka. Paki geuteungoh, kadang cit tuboh dia geuthok. Padahai óh na jiôh mantong maté teuh. Alah uroe akhirat hana maté lé nah. Ya, ban. Ka. Kemudian nyang keupeuet. Seukira ya Muhammad, kadar sihasta, ranté nuraka nyang neuseubut-seubut lé Allah bak surah Al-Haqqah, Keunan Al-Haqqatu mal-Haqqah. Nyan bak surat nyan. Geucukot lé Allah ranté nuraka. Nyan seukira geucok ranté nuraka kadar sihasta nyang geuseubut lam surah Al-Haqqah nyan, geutiek ateueh gunong nyang paleng manyang. Teungoh hanco bumoe nyan trok leumo tujoh. Apalagi teungoh kadang bak daku ureueng paleng. Ya, jadi oleh karena demikian, walaupun hana takalon nuraka, tapeucaya deungon nur iman. Ya, ban cukup peudeh azeub nuraka. Jadi, insya Allah, ya, meunyoe geutanyoe na pernah jak sembahyang-sembahyang tarawih, ya, hai kebiasaan kakak adak keu meunan cit. Lam celah-celah peuet rakaat sembahyang tarawih, talakée bak Allah syeuruga, tameulindong bak nuraka. Imum ataupun bileue tukang meulakée, teungoh laén tukang leumin. Imum nyan ataupun ku bileue nyan nyang meulakée nyan tukang peugét proposal. Nyan tukang meulakée. Tanyoe laén nyang birekom. Mana birekom setuju. Peurah mana rekam ladôm, mana rekam hana geuteupeue. Mana rekam kan peue nyang geulakée nyan lé panitia di Pak Camat nyang birekom. Ah, tidak. Jadi, panitia dan sehubungan dengan surat ketua panitia yang dimohonkan kepada Bapak Gubernur Mesir. Tembusan nyan turut disampaikan kepada kami. Nyang kami karamé jamaah ureueng nyang beri kami. Maka di pihak kami tidak menaruh keberatan, malah kami mendukung sepenuhnya. Ha, geutika lé camat geucap. Nya, nyang meuhai that rekom nya. Jadi, meunyoe surat na rekom, belum na tamah rekom Pak Geuchik. Oh, Pak Bupati. Nyan siat proses. Surat tanyoe meunyoe na rekom. Tapi meunyoe hana rekom kan, baik antuk Camat Bupati meugeuchik hana jiteupeue na peugét surat. Nyan surat itu icik lentong. Ka sibuleuen ka tapeugét ideh hana balasan teupeu. Padahai balasan teuma cit hana rekom. Cit saja taék meutuah leubeh-leubeh ka hék tabiôk beulanja keu aneuk muda jipeugét surat, taék dua hanjeuet keudroe teuh. Hanjeuet tapeugét keudroe teuh. Tu keudeh tajak. Kanto gubernur, "Pak, lôn ka sibuleuen lôn peugét permohonan keunoe, hana beurita sapeue." "Oh, nyoe rah. Aléh ho ka iba lé namiet." Ku bangai-bangai droe dek ideh. Teuh ya eu pan depan, lantong, lantong broh. Nyang keujeuet, itanyoe watée tameudoa kan. Nyang gét bèk sidroe watée beuramé. Sabab meunyoe doa ramé-ramé, pasti geuteurimong lé Allah, neupeugah Nabi. Di mantap pada Nabi lam saboh hadis, "La yajtami'u mala'un fayad'u ba'duhum wa yu'amminu ba'duhum illa ajabahumullah." Hana saboh-saboh jamaah. Oke, kita yang ramai nyoe, kan? Guru nyoe pun ureueng laén. Hana meusaho saboh-saboh jamaah nyang geutem meudoa, dipeugah Nabi, oleh sebahagian lam kawan nyan, dan geuleueng amin lé sebahagian laén. Melainkan meunyoe na lagée nyan, pasti geuteurimong oleh Allah. Pat geupeugah hadis nyoe? Lam kitab Tuhfatuz Zakirin. Bèk, hana lam surat kaba. Lam kitab. Nah, dia di model nyan. Nyang keujeuet kan, beuthat ti sidroe-droe teuh kadang, meudoa, até ramé-ramé, ti beukat meudoa bèk thèe. Beurôh tanyoe tukang bri rekom. Peue nyang meudoa nyan, peue nyang teurimong nyang permohonan nyan, roh tanyoe teuh. Cuma ti kheun ba'duhum hana meucih nisfu. Adak sigra geupeugah lam hadis kan, "Wa yu'amminu nisfuhum." Meunyoe geutanyoe na siribèe uroe nyoe, 500 ureueng meudoa, 500 ureueng amin. Hana meucih meunan. Sidroe mantong jeuet kawan nyan, bak jih kheun. Lagèe meuteun treuk, teupeugah até peunutup nyoe doa bak lôn. Lôn meudoa treuk. Nyan bak. Hai, tapi hana mungken treuk, kita bantu bak ureueng nyoe bèk neupeue tanyoe. Dong siap, doa, doa bak tanyoe. Ya. Jadi, kesimpulan jih, meunyoe ramé-ramé teutap terima. Mam nyang sidroe bagi teungku? Oh, ka rhot. Meunyoe sidroe watèe kadang teurimong, kadang han. Kon sulet Tuhan. Peue cit? Hana sulet Allah Taala. "Ud'uni astajib lakum." Meudoalah bak lôn. Lôn teurimong doa gata, peugah lé Allah. Man pakon hana teurimong lé lôn? Hana salah Tuhan, hana sulet Tuhan, hana cukôp syarat bak meudoa. Sebagaimana bak saboh hadis, dipeugah Nabi, "Ar-rajulu yad'u," na sidroe ureuëng meudoa. Peue doa geuh nyan, "Ya Rabbu, ya Rabbu, ya Tuhanku, ya Tuhanku." Wa mat'amuhu haram. Watée geumeudoa nyan, geupajoh makanan hareuem. Wa masyrabuhu haram, minuman pun hareuem. Ha, nyoe ka hana hareuem, lakée meu'ah. Ha, nyoe hana peue. Bismillahirrahmanirrahim. Jih di ureuëng jih neupeugah Nabi, watée geumeudoa geupajoh makanan hareuem, minuman pun hareuem. Wa malbasuhu haram. Peukayan pih hareuem. Toe-toe lé geucekak, gob geucok beulanja bloe peukayan. Peue nyang sangkot ngon nyan makan minum singgah trok peukayan hareuem. Fa aina yustajabu lah? Pane teurimong doa model-model nyan? Jadi meunyoe sidroe teuh, boleh jadi geuteurimong, boleh jadi han, pakon kadang hana cukôp syarat. Adak basa meutimon kon meutimon pingko. Boh timon pingko kan, hana peue jak peulawa nyan, mulai ujong keudeh nyoe tajak trok ujong jih. Meutimon pingko tu pada bah. Ha, lagu. Teuma beuthat pingko-pingko di meutimon nyan, meunyoe tatiek lam raga meutimon bulat. Meunyoe hana tueng ata pingko nyan, ata teumulat hana jadi bri. Ya, nyang keujeuet kan. Beuthat sidroe-droe teuh hana teurimong, kadang hana cukôp syarat. Até ramé-ramé bèk jiôh geutanyoe beuna lam kawan nyan tameudoa. That-that meulagut. Nyang keujeuet treuk kan. Ha, bèk doa lé sampai doa tu. Pingko-pingko jih. Tiek lah, lah raga meutimon bulat. Ha, bukan tasambung jauh hadis jih lom. Jadi ngon lé neupeugah, geutanyong lé Allah, malaikat nyang jaweueb. Keumudian, kamupat, kamupeue tameulakée, kamupat tameulindong. Syeuruga walaupun hana takalon, nuraka walaupun hana takalon. Keumudian, akhé jih, Allah Taala. Ubena malaikat nyang ka hadir sekitar nyoe ahli zikir, geubri jak sie. Keu ureuëng sibarang jak sie ubena malaikat. "Fa usyidukum bi anni qad ghafartu lahum." Meunyoe meunan inoe peugah lé Allah, ka lôn bri jak sie gata hai malaikat, gata meunjadi saksi. Peue asoe nyang bri jak sie? Fa inni, maka bahwasanya lôn ka lôn peuampon kepada mereka itu. Soe mereka itu? Ahli zikir. Keunan peugah hom nyoe, nyang ka rhot sidroe nyan. Nyang janji bak Allah, malaikat meunjadi saksi ampon bak Allah. Soe geupeuampon? Ahli zikir, jamaah zikir. Nyang keujeuet tanyoe seulalu beuna lam jamaah zikir. Ka. Keubeutulan malaikat lithek. Hai meutanyoe manusia lithek, peue lom malaikat. Qala. Qala malakun, geukheun lé sidroe malaikat lam kawan nyan. Peue neukheun lé malaikat? "Ya Rabbi, fihim rajulun laisa minhum." Ya Tuhanku, lam kawan nyan, lam kawan ureuëng meuratéb nyan, na sidroe ureuëng kon nyan buet jih. Ka ijak meuratéb jih keunan. Ka ijak meuzikir. Peucit walakin jaa li hajah. Ijak na tujuan droe. Peue tujuan? Kadang jak tunggé ureuëng jih putang. Ureuëng jih putang lam kawan ureuëng zikir, ka hana meu'oh deungoe-deungoe gob zikir tunggé utang. Ipreh, hina yeh meuratéb, duek mantong. Haba tujuan ka jak meuratéb? Jak tunggé utang, adapun jak preh bada. Hai meuratéb kau. Yur meuratéb, meuti kadek nyang pajoh, tanyoe nyang hana meuratéb, toh cipé, putéh cipé keu tanyoe. Keunan cit lôn jak bak khauri. Teuh-teuh nujoh macam-macam. Kadang nyan tujuan, paki. Pokok tanyoe na lam kawan nyan, tapi kon nyan buet. Nyan, jaweueb lé Allah. Hum julasa la yasyqa bihim jalisuhum. Mereka itu ahli zikir nyang dipeugah lé Allah, ureuëng duek-duek nyan, nyang han ceulaka ureuëng laén nyang duek lam kawan nyan. Phom-phom han ceulaka. Lagée ahli zikir amphon desya bak Allah, ureuëng nyang duek keunan amphon cit. Tak hana dalam zikir. Pakon keuramat lileh. Hei, gara-gara neupeuamphon ahli zikir, geutanyoe jak duek-duek keunan, tak hana dalam zikir, amphon cit. Nyang keujeuet phon ilée akan. Nyoe beu-beu meuzikir, jak duek-duek mantong. Ha, nyan pakat ureuëng inong laén. Oh, ai meuzikir, ya, jak duek-duek sangkau kamoe mantong. Peue duek inoe ya, bingkau-bingkau gutée rumoh. Teuh ureueng agam nyan cit kan, pakat ngon. Hana meuzikir ka hana, phon ilée. Hai tapeureugoe lagée mualaf. Batang Islam ka payah tapeujinak até. Ya, nyan teukeudi na ngon nyang beu-e meuratéb, nyang beu-e meuzikir pakat. Hana meuratéb ka hana ilée. Nyan ban meunurot hadis nyang sahih. Jadi oleh karena demikian, alhamdulillah, bersyukur kepada Allah. Dengan gurée geutanyoe ka geupeugét teumpat nyoe, teumpat geutanyoe meuzikir kepada Allah. Mudah-mudahan geutanyoe ureueng nyang jak seutôt lé malaikat geupeuamphon desya teumadum. Kan geutanyoe mata ureueng laén duek saat geutanyoe amphon cit. Buka. Kemudian, kelebihan, ya, geutanyoe leubeh-leubeh lam dayah nyoe. Nyoe geutanyoe ka na dalam bintang di donya. Nyang deuh kalon lé ahli langét, lagée takalon bintang langét keunoe bumoe. Ha, sabab nyoe lam dayah lam pesantren. Ke? Neupeugah Nabi lam saboh hadis, "Salasatun fil ardi tadhi'u li ahli sama, kama tadhi'un nujum fis sama li ahlil ard." Lhée peukara lam bumoe nyoe neupeugah Nabi, deuh cahya keudeh u langét, lagée takalon bintang langét deuh bumoe. Dikena deuh takalon bintang milék-milék keunoe, nyang keuh meunan deuh, deuh kalon. Lhée peukara lam bumoe. Toh lhée peukara nyan? Nyang peurtama al-masajid. Pat nyang na meuseujid lam bumoe nyoe. Nyang keudua Baitul Alim, rumoh ureueng alim, teumpat seumeubeuet. Nyang keulhée Baitu Hamilil Quran, rumoh ureueng hafai Quran. Nyan hamil nyan keu ureueng meukat-meukat Quran, mé-mé kunci ureueng hafai. Insya Allah, ya, nyan nyang deuh udeb langét. Ya, man bahkan teumpat deuh meuseujid. Sabab meuseujid neupeugah Nabi teumpat paleng gét lam bumoe nyoe. Khairul buqa masajiduha wa syarrul buqa aswaquha. Sigoe-goe lapangan lam bumoe nyoe meuseujid. Sibrôk-brôk lapangan peukan ataupun keudè. Tak meunan Nabi peugah, itu nyang penting tu. U keudè nyang galak teubiet. Tan hana peulom seupeu, tan keumeung awai beungoh teubiet seupôt woe. Meunyoe lam meuseujid, galak teutamong di peukara teubiet. Lagèe tulu di jintra, eh? Padahai tanyoe ureueng mukmin kan, untuk lam meuseujid neupeugah Nabi lagèe eungkôt lam ie. Al-mu'min fil masjid kas-samaki fil ma. Meunyoe geutanyoe ureueng mukmin lam meuseujid lagèe bandingan eungkôt lam ie. Eungkôt meunyoe ka trôk lam ie ka hana peureulèe geurôk luwa meukan ka darurat that. Meunan keuh ureueng mukmin, meunyoe kan darurat, ka meudarurat that, asai ka lam meuseujid teunang lagèe eungkôt lam ie. Tapi sebaliknya, wal munafiqu fil masjid kat-tairi fil qafas. Meunyoe ureueng munafék lam meuseujid peugah Nabi, lagèe tulông lam jintra. Kiban tulông? Hai roh bibi, roh bibi tu keunan tulông rôn teupô. Cum-cum binonggo, jak lam plah padé gob, jak teubelut. Belut tulông, tulông tangon. Teuh roh lam meunalok nyan, teuntèe tapuwoe lam jintra, tapuwoe rumoh teusat lam jintra. Nyan bèk nyang teuh aneuk puréh keu aneuk jintra. Adak beumeuh jeuet tapeugöt aneuk jintra di tulông nyan. Mata pikeran luwa ulèe-ulèe culok luwa. Nyan keuh meunan ladôm ureueng. Ngantok lam meuseujid nyan keuh lagèe tulông jintra. Adak beumarmar that lam meuseujid. Adak beurat pakai AC. Adapun kipah angén rata teumèh. Ingat pikeran cuk luwa. Lagèe ureueng ba silop barô sabé. Jadi singoh-ngoh meunyoe titok meuseujid. Siat peue? Na icok silop droe. Bèk ba silop barô singoh. Tijak meuseujid mé silop tuha. Adapun sarap meunyoe wie-wie meudua. Bèk na sipeutang kan? Hai cok. Keupeue? Ya, jadi bèk meunan tijak meuseujid. Beulagèe eungkôt lam ie. Jadi meuseujid nyan tu batu uji iman geutanyoe. Ya, ban. Nyang keujeuet, deuh nyan saboh bintang nyang deuh u langèt. Nyang keudua, teumpat seumeubeuet. Teumpat seumeubeuet lagèe teumpat geutanyoe nyoe. Ada jih beusabé-sabé teuh na beuna teumpat seumeubeuet. Pakon? Sabab meunyoe geutanyoe ka hadir bak teumpat seumeubeuet, nyan lumpah jai pahala. Kiban pahala? Saboh hadis mungkin daripada Ibnu Mas'ud. Hudur majlisil ilmi afdal min salah alfi rakaah. Tajak mantong, hadir, hana beuet, nyan barô jak. Peulom na meuzikir, na tasubeh, tawajoh geutanyoe. Oh, tajak mantong bak teumpat seumeubeuet. Nyan leubeh afdal pahala daripada taseumayang 1000 rakaat. Hai 1000 rakaat jai that pahala. Ka lagèe seumayang Rabi'ah Adawiyah. Walaupun hana siuroe dua nan. Meugutud Ngon taseumayang siribèe rakaat mantong le pahala tahadir bak teumpat ileumèe nyan. Ka. Kemudian, wa min iyadah alfi marid. Leubeh afdal lom pahala bak Tuhan daripada takunjong 1000 ureueng sakét. Mam nyoe 1000 ureueng sakét takunjong. Seulaén hék peutajak. Dumna habéh beulanja. Hai sikilo-kilo taho mantong saba sidroe ureueng sakét habéh. Habéh beulanja siton, payah siton 10 boh limong. Pane mungken jak bak ureueng sakét api jaroe soh, jak pajoh tagok ba. Nyan igoe iba boh limong. Hai, tabla, taba bu salak itu nyang mungken. Leubeh beulanja nyan. Tapi mantong le pahala neupeugah Nabi. Hadir bak teumpat ileumèe, bèk neupiké rugoe. Keupeue jak ilôn? Hana kumeureutek tu keudeh lé. Hana peue nyang duek jak-jak mantong. Peue lom taroh tameureutek. Tameutasubèh peue-peue nyang geuyue lé gurèe tu bak tapajoh tu. Dan leubeh afdal lom neupeugah Nabi daripada hudur, tahadir bak 1000 janazah. Pak nyang na ureueng meuninggai lam donya nyoe, tanyoe tukang tajih manyét. Nyan, kan? Dia tak pahala, bèk neupiké hana pahala jak bak teumpat beuet. Nyang keuh sengaja bak teumpat beuet beugèt tapajoh tanyoe. Han paleng dak beuet tameuratéb, tajak-jak mantong keunan pahala. Ka. Teuma beuthat beumeunan keudeh, walaupun pahala jak ka dumnan, tapi watèe tajak keunan bèk cit tajak mantong. Sineugét-neugét tabeuet, hana peupanyang that hari. Dumna pahala, nyoe pahala beuet. Teutôk teumpat beuet, beugeubeuet meusiat. Dumna pahala. Nyan, sambông bak hadih nyan. Ataupun pahala beuet. Nah, di hadis laén Nabi neusabda, "Ni'mal atiyah wa ni'mal hidayah. Kalimatu hikmatin tasma'uha fatutwi 'alaiha." Sineugét-neugét peumeurian, sineugét-neugét hidayah, Nabi neupeugah, peue nyang paleng gét? Kalimatu hikmah, saboh kalimat ilmu berguna. Tasma'uha, tadeungoe bak gurèe gata. Nyan, ngeuleuh tadeungoe ho taba? Fatutwi, talipat. Mana lipat kan hafai. Apa nyang ka tadeungoe nyan beujeuet tahafai. Inoe mudah that jeuet tahafai. Talipat, tatuléh jeuet, inoe ka na reukaman, tareukam. Ah, ban. Nyang keujeuet kan? Tijak-jak bak teumpat ileumèe. Beuna keu keureutah. Yuk, yuk. Beuna pulpen barô. Pi daweuet penting beuna. Pulpen barô daweuet nyang keureutah. Keupeue? Sabab ileumèe nyang tadeungoe nyan, ileumèe nyan lagèe tamsilan binatang kleuet geupeugah lam saboh kitab. Al-ilmu kasaidi wa kitabuhu kaiduh. Ileumèe tamsilan binatang buruan. Lagèe rusa gluh. Kan? Maté meurumpok kiban. Meunan-meunan tapeuleueh aju. Hék talet rusa, tateuntaré. Jadi, fakaidu sayyadakum bihablin wasiq. Maka ikatlah buruan kamu dengan tali yang kuat. Di meurumpok binatang buruan, bèk peuleueh meunan. Ikat beukong, tali kong. Bèk ikat ngon tanteng pisang, ngon beuneung ramangan, tiga retek beutôi. Ikat beukong. Nyan ileumèe tamsilan binatang buruan. Kam teumeung ikat beukong. Kan? Fakaidu sayyadakum, ikatlah buruan kamu dengan tali yang kuat. Jadi, meuseu peue nyang tadeungoe tatuléh. Kiban tatuléh, Teungku? Tatuléh keu sipaleng kureueng. Adak hanjeuet dibaca lé gob, beujeuet tabaca meukeudroe teuh. Bèk enteuk teuh tawoe cahya leuhai. Nan jak bak ceramah ataupun nasihat bunoe uroe ataupun beuklam. Nah, peue le, peue peugah? Hai lôn that peue peugah, Teungku. Meunan tuléh na. Peue tuléh? Oh, mana kutong baca lé. Nyan, nyan bèk lagèe nyan. Kiban cit sipaleng kureueng, lagèe kheut dokto. Keunan dijak bak dokto, tuléh resep. Nyan resep nyan, cuma dokto baca cuek-cuek lé peue tuléh, oh. Keudroe jeuet. Paleng-paleng jeuet, perawat. Ya, ban perawat droe. Tanyoe meunan cit, sipaleng kureueng cit tatuléh, bèk kabut-kabut teumeuleh, beujeuet tabaca meukeudroe. Nyan, nyan ileumèe. Jadi, Aban. Nyan keuh geupeugah bunoe, asai ka tajak, nyan peue tadeungoe bak gurée talipat. Beujeuet tafai treuk. Nyan ho taba. Summa tuhmiluha ila akhin laka muslim. Tu'allimahu iyyaha. Ngon lheueh tadeungoe ka tatuléh, ka tafai, cara jih teuseurah bak geutanyoe, beujeuet tafai. Ngon lheueh nyan tapuwoe tatuléh nyan keu syedara gata Islam, ta-ajar keu syedara teuh. Peue nyang tadeungoe tanyoe, peurunoe gob. Bék keudroe mantong, peurunoe ureuëng hana jak. Sebagaimana sabda Nabi, "Ballighu anni walau ayah." Sampaikan daripada aku walaupun satu ayat. Nabi geutanyoe geupeusan keupada sahabat nyang deungoe hadis bak Nabi, ataupun naseuhat bak Nabi, geuyue peutrok keu ureuëng hana hadir. Tanyoe meunoe cit kadang na rakan-rakan geutanyoe malam nyoe, that-that meujak kan, peue lé halangan. Geutanyoe nyang ka hadir nyoe puwoe treuk, peurunoe. Ya, nyang keujeuet, paih that-that lam dayah-dayah kan selain baca kitab nyan geupeurunoe muhadharah. Peurunoe muhadharah. Muhadharah atau pidato. Peurunoe lam dayah, kon dipeue peurunoe, kon baca kitab mantong. Keupeue peurunoe ata nyan? Supaya aneuk-aneuk tanyoe nyang ka ideungoe nyan bijéh peutrok keu ngon. Di tabeuet kan beunam dua boh glah. Bék glah keudroe mantong. Jadi ureuëng jeuet lé geubeuet keudroe jeuet peurunoe gob nyan dua boh glah geubeuet. Ha, nyoe ureuëng nyoe mudah-mudahan talakée doa beuna beuet dua boh glah sapo. Ngon lé jeuet keudroe beujeuet tapeutrok keu gob. Ya? Ya, jadi nyan ban beugan Nabi palai beuet. Ngon lé tabeuet, ngon lé tadeungoe bak gurée, ya. Tatuléh maksud jih, tafai, tapuwoe syedara teuh. Nyan dub na pala beugan Nabi. Ta'dilu ibadat sanah. Sama pala ibadat sithon. Nyan saboh kalimat. Saboh kalimat tadeungoe dub pala ibadat sithon. Man situpeu-tupeu that pikeran geutanyoe, ka taduek meusijeuem. Dikeue gurée teuh ataupun dikeue pendakwah. Meusiploh kalimat ka teuingat. Ka lagée pala 10 thon ibadat. Jadi, meunyo mudah-mudahan geutanyoe uroe nyoe dan meuli beuklam kon hana rugoe. Pat-pat nyang na ureuëng ceuramah neujak deungoe beugét. Teuwon peunoh syedara. Nyan dum pala beuet. Wéh beuet ya beuet. Ya, ban. Bismillahirrahmanirrahim. Nyang keulhée, pakon leubeh ureuëng hafai Quran. Han, teumpat hafai Quran nyan kan, deuh cahya di langét. Sabab baca Quran nyan saboh ibadat nyang paleng peunteng, ngon lheueh zikir, ataupun ngon lheueh baca Quran zikir keu Allah, nyan biôk saboh ruai, kan? Baca Quran dipeugah Nabi dub na pala. Yan, man qara'al Quran, falahu bikulli harfin isyru hasanat. Soe nyang baca Quran dipeugah Nabi, bagi ureuëng baca Quran nyan na saboh haraf, 10 pala. Saboh haraf 10. Oh na saboh haraf. Fa amma inni lam aqul alif lam mim harfun. Adapun lôn beugan bian tom sagai-sagai lôn peugah alif lam mim nyan saboh haraf. Pakriban cit, walakin alif harfun, wa lam harfun, wa mim harfun. Tapi lôn kira beugan Nabi alif saboh haraf. Lam saboh haraf, mim saboh haraf. Jadi, oh sekadar alif lam mim tabaca Quran, lhée boh haraf neukira Nabi, 30 pala. Peue lom meunyoe tateumeung baca. Gét meuseue teuh buleuen Ramadhan teuh tawoe taraweh kan. Ya, teuh hana tawaju. Tawoe taraweh tu, tabaca Quran, tujoh sapo. Pajai pala meuribée huruf. Nyan pala baca Quran. Nyan baca Quran saboh haraf 10, nyan baca Quran di luwa seumayang. Hana iseumayang lom. Hai baca jeuet, nyan jeuet mat Quran. Baca jeuet dah hana iseumayang. Sabab meunoe, na hadis laén lom, meunyoe bak teumpat spesial dah baca Quran, kon dum na pala. Na hadis, soe nyang baca Quran lam seumayang sira dong, falahu mi'atu hasanah. Nyan bagi ureuëng baca Quran lam seumayang sira dong, saboh haraf, 100 pala, kon di. Meunyoe baca Quran lam seumayang sira duek, nyan falahu khamsuna. Nyan bagi ureuëng nyan 50 pala. Wa man qara'al Qur'an fi ghairi salah, Ya, tabaca Quran di luwa seumayang, tapi na seumayang, nyan 20 pahala. Jadi, oleh karena demikian, walaupun luwa seumayang, kan, tidak baca Quran, nah, bék 10 mantong beuna meunikat, beuna 20, beuna seumayang. Walaupun baca jih hana seumayang. Ya, jadi, oleh karena demikian, lhée boh teumpat nyoe neupeugah Nabi, deuh cahya keudeh u langét. Jadi, oleh karena nyan nyang deuh keudeh u langét, ka patôt teuseulaku hamba Allah. Nyan umat Nabi, bak nyan na tadeungoe gah teumpat nyan leumo nyoe patôt tapeuramé, nyoe lagée uroe nyoe ka tapeuramé. Dan tabantu teumpat nyan. Ngon peue tabantu? Nyan, peue nyang mampu buat geutanyoe. Nabi geutanyoe pernah neusabda lam saboh hadis, "Man kana lahu malun, falyatasaddaq bimalih." Soe nyang na hareuta, Nabi neupeugah, beugeutem seudeukah ngon hareuta geuh nyan. "Wa man kana lahu ilmun, falyatasaddaq bi ilmih." Soe nyang na ileumé, beugeutem seudeukah ngon ileumé geuh nyan. "Wa man kana lahu quwwatun, falyatasaddaq bi quwwatih." Soe nyang na teunaga. Kadang itu ileumé teuta hareuta hana, teunaga nyang na. Teuh muda-mudi miseue, bantu ngon teunaga. Jadi andai kata, bak lhée peukara neupeugah Nabi, baik harta, ilmu dan teunaga jeuet sebagai alat sumbang menyumbang untuk agama. Nah, jadi teuneugok-neugok jih, meunyoe geutanyoe leungkap neubri Allah bak lhée peukara, adak jeuet bak lhée peukara beurôh untuk agama. Meunyoe hana mudah bak lhée peukara, peue nyang na mudah? Ya, lagée neupeugah Nabi bunoe, nyang na hareuta, sumbang hareuta, nyang na ileumé ngon ileumé, nyang na teunaga ngon teunaga. Ladôm ka meunan, dumpeue na. Sapeue taroh untuk agama? Mantong nyang na lagée nyan, jameun geupeugah. Nyan. Na tahu sejarah geupeugah jameun. Masa Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman ka na, ya, ban. Keuneuk ba putroe, meuninggoe putroe Beulukeh keunan. Keunan peugah panyang riwayat bak phon. Jadi, watée Beulukeh peugah lé Sulaiman, geuhôi keunan bak teumpat geuh nyan. Ban. I Nabi Sulaiman sabat luwah that keurajeuen. Kon manusia mantong, sampoe trok bak jén Afrik. Lah batat kai watée di ateueh peurintah geuh nyan. Sabab geumeudoa lé ayah geuh, "Ya Allah, Tuhanku, neubi keurajeuen keu aneuk lôn Sulaiman, nyang hana pernah neubi keu ureueng awai akhé." Nyang keujeuet keurajeuen Sulaiman kan sampoe geupeurintah teuh jén Afrik. Nyang keujeuet saboh riwayat hadis, Nabi geutanyoe pernah keuneuk ikat jén Afrik bak tamé Masjid Madinah, keuneuk peuleumah bak para sahabat. "Ilôn heuet," peugah Nabi, "lôn keuneuk ikat jén Afrik ngat takalon lé gata-gata nyoe. Tapi hana meu'oh lôn ngon Nabi Daud." Kalau ya anti, Nabi Daud ka geumeudoa keu aneuk nyan keurajeuen nyan bék Sulaiman, meunyoe lôn ka han sanggob, Nabi sanggob. Sanggob geuikat jén Afrik, leubeh bak Sulaiman cit. Peue nyang sanggob Nabi laén, sanggob Nabi geutanyoe. Si afdal makhluk. Ya? Tapi na adab. Adab Nabi geutanyoe sampoe ngon Nabi Daud nyang ka hana lé. Sabab geumeudoa keurajeuen nyan keu aneuk nyan Sulaiman nyang hana geubi keu ureueng laén. Jadi hana jadi geuikat. Nyan sanggob, sanggob. Jadi nyoe keuh. Jadi watée Nabiullah Sulaiman, dua gohlom trok meulinggoe, dua gohlom trok Beulukeh geujak di nanggroe keunoe bak teumpat Sulaiman, bak bai trok meulinggoe. Geutanyong teuk bak para, bak rakyat-rakyat geudong. Nyan, sampoe jok Afrik. Hai soe sanggob ba meulinggoe putroe Beulukeh keunoe peucepat. Iteuôt lé jén Afrik. Kamoe ya Nabiullah sanggob. Padub? Sithon. Oh, matreb that. Na siulom nyang sibuleuen. Siuroe treb jih mantong. Jadi, akhé jih geuseuôt salah sidroe aulia Allah. Soe nan? Asif bin Barkhia. Seuôt nyan. Ya Nabiullah, ilôn kon, ya, neupet mata, gohlom neubleut ka trok ninggoe keunoe. Nyan jeuet. Teupadé até tinder, tinder, ya. Lheueh keu Asif bin Barkhia. Ijih nan siuroe. Ya, na den beudôh gohlom wéh laén. Ina iji Asif. Até geubleut Sulaiman. Ataupun meunyoe geupet gohlom geubleut. Meungeut até ka pet geubleut kan siat. Ka trok. Ya, jadi lheueh tinder keu Asif. Nyan keuramat. Ya, jadi nyang keujeuet bék peugah-peugah hana keuramat. Ladôm geupet keuramat. Rumoh Teungku Pulan pane keuramat-keuramat. Geupeugah lam saboh kitab ka tuwoe lé Syawahidul Haq, meukeusud bak kitab Ahlussunnah wal Jamaah. Hana nyang uki keuramat aulia, melainkan kaum Rafidhi. Nyan neukalon, bèk han tanda ureueng Rafidhi lam ngon geutanyoe. Bèk hana turi. Tidak peugah-peugah keuramat, peupép. Dah kaum Rafidhi, kaum 72 teutap tanda na. Nyang kon Ahlussunnah wal Jamaah. Keunan peugah Nabi saboh hadis, "Bri umat lôn bak masa Nabi Isa, 72, kulluhum finnar illa wahidah." Bri. Meunyoe peudeh pendapat, peujih meudeh. Jadi saboh. Dan bri dipeugah Nabi bak masa Nabi Musa, 73 peureute. Ya, ban. Nyan mandum lam nuraka keucuali saboh. Meunan cit bri lam umat lôn, ngon lôn singoh, 73 peureute. Mandum lam nuraka keucuali saboh. Nah, ban. Nyan peureute kan peureute di DPR, peureute nyoe peureute nyan. Peureute lam budak dikeue na lam malam. 73. Ladôm meunoe. Ladôm meudeh. Saboh. Jadi geutanyong lé para sahabat, "Wa mal wahidah?" Tah lé nyang saboh nyan, ya Rasulullah? Nyang lheueh nyang soe syeuruga, laén nuraka mandum. Qala, jaweueb Nabi geutanyoe, "Ma ana alaihi wa ashabi." Nyang saboh nyang lheueh kon lam nuraka, nyang lôn ateueh peundapat nyan dan sahabat lôn. Nyan kheun Ahlussunnah. Nyang keuji teuh tameudoa, keunan lôn meudoa, keunan phon teuk tameudoa lom, ataupun tayue bak gurèe nyang meudoa teuk keuneuk lheueh. Allahumma ja'alna min ahli sunnati wal jamaah. Ya Allah, ya Tuhanku, neupeujeuet kamoe nyoe beurôh lam golongan Ahlussunnah wal Jamaah. Wala taj'alna, bèk neupeujeuet kamoe Tuhanku nibak ahli bid'ah dan sesat. Ya, ban. Jadi, meunyoe meunan, nyang geukheun Ahlussunnah nyang Nabi dan sahabat. Kon Nabi mantong, ilôn peucok Nabi mantong, peue sahabat. Nyang kon Ahlussunnah. Peue lom sahabat mantong hana tueng Nabi. Jadi oleh karena nyan keuji penting tajak bak gurèe. Geupeurunoe etika Ahlussunnah wal Jamaah. Adak beu taibadat, ma beu jeuet keu bu. Bah hana arti lam nuraka teuh. Di antara lam nuraka kaum Rafidhi. Ureueng nya engkar, ureueng uki keuramat. Nya ban. Jadi, meunyoe tauki keuramat, saban lagèe tauki Quran. Hai nyang peugah keuramat nyan, galong geupet, galong geubleut, ka trok meuninggai keunan. Nyan ka lam Quran geupeugah. Jadi, geutanyoe uki Quran sama, keuramat saban lagèe tauki Quran. Nya ban. Ya, kemudian, keuramat nyan geupeugah lom lam kitab Ahlussunnah cit. Peue geupeugah? Al-auliya fil hayah kasaifi fil ghamdi. Wa idza mata tajarradat anhu wa asraf fil aqta. Aulia meunyoe mantong udép geuh, saban lagèe bandingan peudeueng lam sarong. Meunyoe ka maté geuh, ka woe bak Allah, nyan saban lagèe peudeueng ka teusot lam sarong, leubeh ceupat bak teumeutak. Na sidroe ureueng peudeueng mantong lam sarong, até geutak putôh. Ma meunyoe lam sarong peudeueng teumeutak putôh, até teusot lam sarong, ka leubeh ceupat lom. Meunoe keuh meunyoe na deungoe-deungoe aulia udép geuh mantong. Mantong udép keuramat. Udép keuramat. Tapi maté brat keuramat lom. Ya? Ha, ban. Miseue geutanyoe tadeungoe jameun gahai. Nyan droe-droe nang runcik droe inoe ka maklum daerah nyoe. Miseue Abuya geutanyoe. Kiban keuramat geuh nyan. Udép mantong. Ha, meunyoe kamoe di daerah kamoe di Barôh kan, Abu Kuta Krueng, Abu Paya Basu le teungku-teungku nyang udép keuramat. Mai lôn peugah sidroe mantong contoh, hai teupeugah mandum. Ha, ilôn miseue mantong udép geuh keuramat. Ha, Abu Kuta. Kan? Ya, meunoe keuramat Abu Kuta, ilôn ka lôn uji ngon sendiri di, lôn kalon udép keuramat. Keubeutulan lakèe meu'ah ilôn bak saboh watèe jameun na jak haji bak Lego. Ilôn takana bunoe geularan Abu Haji Abu nyan, nyan Haji Gobwa ilôn. Ilôn ureueng gaséh, bak lôn beuet kan gaséh lôn. Lôn mita beulanja di Seuramoe Lôn Beuet, lôn mu'oh, lôn cuma tok peue nyang jeuet kan. Ya, ban. Jadi, Jadi, dan beureukat takzim gurée, nyang penting keu gurée takzim. Bék tagak-tagak rimeh gurée. Deungon beureukat takzim gurée, ilôn iba haji lagoe. Ban, ke? Jadi, meutai iba haji, kan ka ibi thée nyan Teungku iba haji kali nyoe. Ibi teuk thée lé aneuk miet, "Ayah, mak," ibi peugah mak. "Ayah iba haji ni, peue ka peugah nyoe?" Tapari bit nyoe iba. Geukheun lé mi. Adat meuteungkira, barokon tateupeue, meunyoe barôh tateupeue. Adat teungkira tateupeue barokon kan? Ya, ayah iba haji lôn jak. Oh, sabab beulanja ka geusapat lé mi, oh, sidroe ureuëng ka thée. Nyoe dua ka lôn thée man, lôn ka item ba lé gob. Ban geutinggai keu mi. Ya, lôn peugah lôn mi, hai. Meunyoe na reuncana hana peue. Seutôt laju. Ilôn ka na gob ba gata seutôt. Jadi, jak seutôt watée nyan. Na catah u Aceh lé 60 droe, lé saboh kabupaten nam droe, lé saboh Aceh nam droe. Rupari imi lam catah nyan. Tapi seutôt bagah laju keudeh bak bank Ikesip. Jadi ngon lheueh seutôt keudeh, rupari keusimpulan cara singkat laju, ka leupah imi. Man kaji jak tiga. Lôn peugah bak tajual laju. Rupari teuwoe imi geubloe incien sineuk keu aneuk dara. Sabab lôn na aneuk miet inoe tinggai kan peuet droe. Sidroe inong lhée droe agam. Jadi bék hana ulée-ulée keu aneuk dara. Geubloe incien mata berlian 800 juta. Oh, 800 ribée ya. Jak haji watée nyan 6 juta. Han keumeuhai cit. Karab, padub neuk treuk ka seb jak haji sidroe treuk. Eh? Jadi watée keuneuk woe, hana meuho lé. Hana meuho lé incien nyan. Nah, padahai bunoe ka lheueh kalon sigoe u lantai. Hana. Teuingat lôn, uma adat mi gampông ideh kan jeuet tanyong bak Abu Kuta. Abu Kuta hana geujak haji keu lheueh nyan. Ideh gampông geuh, Ulée Glé. Teuingat lôn kiban cara nyoe, Abu Kuta pat Ulée Glé, tanyoe pat daerah. Kiban tateumanyong. Ban lôn kalon ngon nyoe na HP keunoe gampông. Hai geubloe kercih. Ya, ataupun kartu untuk HP-HP. Ya, na ngon lôn. Lôn takalon tu. Hai, droeneuh na HP-HP gampông. Jeuet neubi kartu droeneuh that keu lôn, jeuet. Geujok teuk. Meuloh HP teuk. Meuloh HP hai leumui Abu Kuta kan lôn. Ya, nyan watée gohlom meu-eu koh-koh telepon. Lôn dua ata-ata teungku ikoh. Peue salah, wallahu alam. Jadi, meuloh HP teuk, geucok lé Abu, na Abu rumoh. Soe nyoe? Ya, Teungku Lam Kawé. Nyoe Teungku peuna, salah. Meunoe Abu. Imi na geubloe incien sineuk keu aneuk dara. Tabeulian. Tapi hana, ka lôn kalon-kalon hana empat Abu. Kiban mantong, kiban Abu. Lantai takalon kheun. Abu Ulée Glé, incien teuh lantai di Arab. Pari tah kali kalon tiga bunoe, lop tiga treuk. Bunoe cara meunan-meunan, pari lop bacut-bacut, tiok ulôn pari meuteupet lam bajée. Ya, lôn keuneuk peugah peue? Nyan di Abu ipat di Ulée Glé, deuh kalon incien geutanyoe. Lantai. Peue na keuramat? Kon tan droe, kon Abu pép, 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 ilée tamong jén ka. Nyan peue keuramat nyan? Kahen. Hana payah pép, pép di Abu. Geupet mantong, keudeh tumboh. Itanyoe niréng teuh han deuh teukalon. Ya, nyan lôn neuk peugah kan, keuramat Abu, lalu laén-laén lom, lôn peugah tipe mantong. Nyan meunyoe sidroe-droe aulia masa udeb keuramat, nyan ka gob Allah leubeh brat keuramat. Pakon? Adat pasal peudeueng hana lé lam sarong. Sabab meunyoe mantong udeb, mantong reuem-reuem donya. Meubalut-balut ngon reuem-reuem donya, tapi meunyoe ka udeb ka bulat langsong bak Allah peue nyang meulakée. Ya, nyang keujeuet, alhamdulillah, mudah-mudahan di daerah geutanyoe ramé gurée-gurée geutanyoe nyang keuramat. Ladôm deuh neukalon udeb kon keuramat. Teuduo bak Allah, nyan that keuramat. Ya, buka. Jadi, takisah lom sejarah Meulinggo beutôi meulukeh. Jadi, ka troh keunan geuba. Rupari meunoe neupeugah, ureuëng nyang na dumpeue ladôm sapeue taroh bak agama. Ya, jadi gohlom trok beutôi Meulinggo beutôi meulukeh keunan bak teumpat Nabi Sulaiman, geuyue gotong royong. Geuyue gotong royong bak rakyat geuh. Phon keunan gotong royong binatang. Binatang-binatang hadir. Peugleh peukarangan, heh, dang-dang trok meuninggoe. Meuninggoe beulukeh. Padum binatang-binatang hadir. Nyang hana hadir toh, seumantong. Alèh na teupeue seumantong peue geulunti, mé geulunti lôn na timoh bak aneuk mata, kan? Ya, pih hana empat macam puléh cit. Peunyakét geulunti keunan timoh lagèe utok bak lumpok mata. Di ureueng tuha jameun kan geucok ngon apui. Di seupôt-seupôt. Enteuk na ureueng meuladeh paya. Keudeh bak binéh paya nyoe. Sa, dua, lhèe, peuet, limong, nam, tujoh. Soe nan ureueng inong, Mai Raman, hai Mai Raman, cok geulunti keu droeneuh. Geuseurapa teuh meuapui. Hai geulunti deh tajok nyan. Tapi budak meunan kan. Hanya dua uroe ka puléh. Lagèe geucok, nyan kiban hana teutupat hubungan. Heh? Ya, tu beuna rawai. Jadi buka. Nyang keuneuk peugah kan? Ya, ban. Di seumantong, ata meunoe ladôh hana turi seumantong. Geuleuh peugah, keunan nyang ka turi ngon keu ibu seumantong. Nyang éh peucok pisang na. Ulèe uyueb jih. Peue inoe kheun, peue geulunti, peue seumantong. Seumantong jih, eh? Oh, saban basa inoe ngon basa idéh Pidie, eh? Ya, jadi nyang seumantong nyan hana roh bak utroe binatang. Mangkang ka beungèh binatang laén, peue pasai seumantong hana ijak? Bukan binatang cit lagèe geutanyoe. Payah hôi. Yue hôi, ya Nabiullah, payah hôi. Geuhôi teuk seumantong. Trok keunoe keu seumantong, hai pada seumantong. Pakon gata hana rhot keu troyong baroe? Bak troyong baroe keunong troyong binatang. Peue gata kon binatang? Kon, ya Nabiullah. Peue alasan? Nyan baroe peureuté nyang hana sayeuep. Peureuté meupunyueng. Iya, punyueng hana sayeuep peuleumah, sayeuep peuleumah. Nyan, kamoe dicém. Maka ka teupat, hai hana, hai kana alasan. Dah beurangkapeue tiba-tiba meunan alasan dong. Jadi ka glah seumantong ureueng nyan sampai peugah droe dicém. Singoh droe dicém. Ubena dicém hadir mandum. Teuma ubena dicém peue kleueng, kleueng peue cakrèe ubena tu. Hadir mandum nyang hana seumantong lom. Mangka beungèh dicém laén. Imohon Sulaiman, ya Nabiullah, payah hôi. Baroesa kamoe deungoe sang jih peugah droe dicém hana hadir cit sayang kamoe. Trok keunan geutanyong. Hai pada seumantong, pakon gata uroe, baroe keunong gotong dicém hana hadir? Peue gata kon dicém? Kon, ya Nabiullah. Kamoe binatang, ikan phet sayeuep. Ipun mèt-mèt ngon punyueng. Memang aneh nyan. Sabab adat Allah, saboh binatang nyang ka geubi sayeuep, hana geubi ôn punyueng. Ya, lagèe manok hana punyueng. Ya, nyang geubi ôn punyueng, geutanyoe hana sayeuep, hana sijaroe teuh. Adak meunan sayeuep teuh habéh wang plam gob. Ya, tapi aneh that seumantong. Dumpeue na, tapi sapeue tak peuguna. Nyan keuh meunan bandingan. Meunyoe geutanyoe nyang dumpeue na, sapeue taroh bak agama, kira seumantong niko. Peue seumantong? Ba, peureuté ba. Hon tajak, ipruh. Ipruh phép teuh. Nyang keujeuet akhé jih seumantong, payah thom droe, éh lam pucôk pisang udeb uyueb. Ya, jadi mudah-mudahan geutanyoe lam masyarakat, bèk peugah droe lagèe seumantong. Peue nyang na mudah, peue harta, ileumèe ataupun tenaga, sumbanglah untuk agama. Ya, ban. Oh, tasumbang atra Teungku kureueng. Han kureueng. Geutanyoe meunyoe harta bak keubaikan han kureueng. Han dikureueng lé seudeukah akan harta. Han dikureueng oleh meumaafkan, han jeuet keuhina tanyoe, teumaah, bèk teumaah sang keu ureueng agam, sang ureueng inong, peugah meu'ah hana lawan sagai. Bèk, teumaah mulia geutanyoe, até tamseudeukah meutamah. Pakon meutamah, Teungku? Meunyoe tamseudeukah, janji Allah. "Wa ma anfaqtum min syai'in fahuwa yukhlifuh." Peue nyang ka gata meunafakah nibak keubaikan, Allah nyang gantoe laén. Maka hana ragu teuh keu Allah, po teuh. Asai tameunafakah, preh saja janji Allah gantoe laén. Ya, ban. Teuma nyang keudua, hadis Nabi. Ureueng meunafakah geutamah. Bahkan, di satu hadis Nabi neusabda, asai mata uroe teubiet, tiep beungoh neupeugah Nabi di sampéng mata uroe na dua droe malaikat. Nyang sidroe neumeudoa, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Nyang sidroe teuk seubaliknya, "Allahumma a'ti mumsikan talafa." Ya artinya, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keu ureuëng tém meunafakah beuna geulantoe laén harta gobnyan." Nyan doa sidroe malaikat. Sidroe teuk seubaliknya, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keu ureuëng kriet nyang theun-theun harta bak kebaikan, beugadôh harta gobnyan." Nyan saboh riwayat. Saboh teuk riwayat hadih, bandua malaikat tiga meudoa. Bandua malaikat tiga meudoa, saban doa. Peue doa? Bandua malaikat, "Allahumma a'ti munfiqan khalafa." Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keu ureuëng tém meunafakah beuna geulantoe laén harta gobnyan. Kemudian, tamah lom mandua tiga-tiga. "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri keu ureuëng kriet nyang theun-theun harta bak kebaikan, beugadôh harta gobnyan." Jadi, toh fakta, tapeugah dua boh seujarah. Seujarah ureuëng murah ngon seujarah ureuëng kriet. Ya, seujarah ureuëng murah nyang geugantoe harta laén lé Allah gara-gara meunafakah. Soe nan gobnyan? Abdullah bin Mubarak. Nyang droeneuh keu ibu nan dijak beubeuen geupi-geupi kitab. Nyan, kunyah gobnyan Ibnu Mubarak, Abdullah nan gobnyan. Peue keujadian? Saboh uroe trok jamé u rumoh geuh. Geutie guda. Geutie guda, kon guda sibarang. Farsan yujahidu alaih. Sebagai kendaraan geujak-jak muprang guda nyan. Tapi demi peumulia jamé, geutie guda nyan. Ngeulheueh geutie guda nyan, fasyatamathu imratuh, meutarapa teuk di peurumoh. Ho geuba inong nyang teuman, inong meutarapa nyan, wa talaqaha, geutaleuek teuk. Nyang ki droeneuh ben sapa-sapa boh miet, kau taleuek. Eh? Nyan, atra droe, neupui droe di Mubarak. Gobnyan meuseudeukah inong nyang meutarapa. Meutaleuek teuk, ka geutaleuek. Bang lheueh taleuek kiban. Hai geutanyoe teumaleuek, han teungeut ban tae. Ya, na peucuba-cuba nyang keujeuet até teumaleuek meupakat pinang uta lé. Peue kutaleuek, peue bèk, peue kutaleuek, peue bèk. Keubeutulan Ibnu Mubarak ka lheueh teumaleuek. Bak nyang han teungeut. Hai teungku-teungku deh. Bri-bri deungoe, tiga teungku deungoe. Ha. Dirah deungoe. Nyang keujeuet, Nabi neusabda dalam saboh hadis, "Abghadul halal ilallah at-talaq." Si paleng beungèh buet nyang haleue keupada Tuhan teumaleuek. Teumaleuek beungèh Tuhan buet haleue. Nyan keuh meunyoe geutanyoe teumaleuek kan pat taéh han teungeut. Oh taéh meunasah, sabileng gaseue meunasah. Han teungeut. Di panitia peugah meunasah, na ituduek gaseue. Itanyoe nyang teumaleuek meuduek gaseue. Teungeut pih han. Peue dak meuduek that. Han teungeut taéh. Jadi deungon sabab hana teungeut éh. Ka keuh keubeutulan na sidroe ureueng geujak bak Ibnu Mubarak. "Ya Ibnu Mubarak, li bintun jamilah. Uridu an uzawijaka." Hai Ibnu Mubarak, bak lôn na sidroe aneuk dara cantik. Ataupun gadéh-gadéh, lôn neuk meukawen ngon gata. Tajak peugah aneuk dara teucantik bak ureueng hana lé peurumoh. Kenapa lagèe tapeugah ié bak ureueng grah? Oke, lôn lakèe meu'ah siat, payah senyum. Tempat tu dulu baru. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi akhé jih geujak. Geujak bak rumoh ureueng nyan. Enteuk udeh rumoh rupani ka siap. Ka siap kadi, ka siap saksi. Enteuk udeh peunikah saja. Ya, peunikah aneuk geuh. Peunikah aneuk geuh nyang gadéh ataupun tadi nyan ngon sidroe ureueng tuha. Ibnu Mubarak ka tuha. Ma pakri geutem hai teungku. Aneuk geuh gadéh-gadéh. Kawén ureueng tuha. Kiban geutem. Nyang peunteng peukawen ureueng inong ngon ureueng agam. Inoe kiban peukawen ureueng. Hah? Ka meunan cit, saban lagèe bak kamoe cit di, eh? Di Belanda saban. Peunteng peukawen ureueng inong ngon ureueng agam. Tuha bacut apa? Oh, peue tuha suami lé phon. Hana masalah. Lagèe Nabi. Ataupun muda suami lagèe Nabi ngon Khadijah. Muda Nabi. Khadijah ka tuha, tapi bukan ka tuha Khadijah, bèk pikir ka tuha geutanyoe. Tuha Khadijah walaupun ka tuha kan, wina apa Nabi teuh geulakue nyoe, apa buah Khadijah geulakée lôn jeuet suami nyang kiban cara. Faragibu fiha. Geupeugah lam tarikh, ubena buah Nabi geumar nyang Khadijah. Pakon? Peue buah Nabi simi nyang ka teuragok. Ngon ureuëng tuha beukawén aneuk keumuen geuh. 25 thon, Khadijah 40 thon. Kon. Li fadlain, Khadijah ureuëng leubeh. Wa hasabain, bangsawan. Bangsa Quraisy cit lagée Nabi. Kemudian, wa jamalin, kecantikan, cantik mantong. Dia biasa meunoe sagai tuha bukon tuha. Ban, hana peureumeun lé kabon namiet. Nyan. Tengok ka tuha, bék beuna, dam ka tuha, tapeugadeh-gadeh droe teuh. Kiban cara? Beulagée Ibnu Abbas. Ibnu Abbas aneuk abuwa Nabi. "Ana utazayyanu laha, kama hiya tatazayyanu li." Ilôn seulalu lôn hias diri untuk keuluwarga lôn, sebagaimana keuluwarga lôn seulalu hias diri untuk lôn. Nyang keujeuet, Ibnu Abbas ngon keuluwarga hidup harmonis. Jadi, ubena seunang taudeb lam bumoe nyoe, hidup harmonis rumoh tangga. Beulagée Nabi na, kiban Nabi, "Baiti jannati," rumoh lôn syeuruga, lôn Nabi neupeugah. Itu kan, rumoh na ubé raya, ubé teuna Bogor, tapi gét neuraka. Lheueh na rapah-rapah, na woe meunasah pok-pok droe, pok-pok droe jual malam. Meugambar rumoh gét neuraka. Jadi, oleh karena demikian, hana peuraya that di rumoh. Jeuet ubé bui jamu jaga dien. Tiep tawoe di gua buan miet teungeut geuh. Kiban cara tausaha? Ubena seunang hana laén. Harmoni hidup rumoh tangga. Ubena susah, pih hana laén. Sebagaimana ubena seunang harmoni hidup rumoh tangga, ubena susah kacau rumoh tangga. Kiban meunan? Geupeugah lam saboh kitab, kitab Faraidul Adab. Pat kitab nyan bak akhé kamus Munjid. Yo, duku-duku rab rata na kamus nyan, tubai, kan? Bak akhé jih na kitab Faraidul Adab. Kitab geupeusaho inan kata-kata mutiara dak pasai tanyoe. Meunyoe man, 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 sabe man. Ujong na laén. Meunyoe la, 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 madu. Nilok kan bak intang man. Man fasadat, nyang tuléh inan. Man fasadat bitanatuh kana kaman ghassa bil ma. Soe mantong nyang ka rusak rumoh tangga, saban bandingan lagée ureuëng ka ueng ie. Keunan kalon lôn deukati ueng peugah haba jeuet tulang ie. Meunyoe deungoe tajak bie ueng, hana ubat. Meunoe keuh geutanyoe. Meunyoe kacau-kacau gob hana masalah. Tapi meunyoe kacau rumoh tangga hana ubat. Ubena parah nyan. Nyan meuistilah lam kitab Faraidul Adab. Tapi meunyoe gurée kamoe almarhum Abon Samalanga, geupeugah, ban, bak kamoe, namiet, hai, geutanyoe kon dajeuet bék kacau-kacau rumoh tangga. Meunyoe kacau rumoh tangga, saban bandingan lagée leumo kabom-kabom aneuk mujai di pekap. Pakon meunan geupeugah lé Abon? Sabab masa lôn beuet, na bak mujai sibak di komplek Masjid Masara, rot barat, blah Sarawak barat. Na bak mujai hantok tagi ubé krong. Ma meunyoe ubé krong bak teuntée, teuntée rhot aneuk ubé-bé glah. Ubé-bé glah panyang. Nyan meunyoe teukeudi rhot aneuk mujai teupekap, nyan na leumo jak meurot-meurot seulingka nyan, meunyoe roh meutalu aneuk mujai teupekap ka bala. Pakon bala Teungku? Ineuk uet halat, ubé noe aneuk mujai nyan. Halat uet, ineuk ulée pih haloh, meusa-meusa mameh. Nyan keuh meunan mak namiet teuh. Taneuk taleuek sayang. Rupa tari lemé le that bat aba. Han teutaleuek simalam beungoh deungoe taéh. Bala. Nyang keujeuet meunyoe na rapat-rapat di meunasah ureuëng-ureuëng model nyan kan, teuntée pendapat. Kiban pendapat bak droeneuh? Hah? Lagée ureuëng meulupo lam meunasah baru jaga bak teungeut. Nyan meunyoe na ngon lagée nyan jeuet tatanyong. Hai, peue teuma teukeujeuet? Beuna kabau-kabau aneuk mujai TPK? Jadi keusimpulan jih meunoe hana ubat. Hana ubat. Nyan, ubé na parah, parah that kacau rumoh tangga. Jadi oleh karena demikian, geutanyoe mandum rumoh tangga. Nyang galak-galak na, nyang mita, biar aneuk muda mita rumoh tangga, mita beulanja. Tapi nyang penting tausahakan, ya, rumoh geutanyoe nyoe beujeuet keu lagée rumoh Nabi, beujeuet keu syeuruga. Man jalan jih kiban Teungku, barôh tateumeung leuda udeb han kacau, beurayeuk saba ban dua belah pihak. Sebagaimana geupeugah lam saboh kitab, "Man lam yudari ahlah, lam yajid ladza ma'isyati." Soe geutanyoe nyang hana meuturot-turot dilangkah saho ngon keuluwarga, han tateumeung leuda udeb. Han tateumeung leuda udeb. Até maju ureuëng inong, teuh maju. Diapui, bék turot geutanyoe. Ibrani buta-buta. Meunyoe istilah donya peue kheun toleransi, lôn hana jeuet basa nyan. Ban. Cit maju mak neumie teuh turot nyoe keu ayah. Baru na lezat udeb. Teuh tamaju teuh tameudoa beuturot cit keu nyan, bèk meudoa beuteuide. Hana beuteubeuteueng keu ibu agam nyan reungong teuh. Maju teuh droe beupreh. Ha, payah tasaba-saba. Mungkin ladôm takalon keuadaan lam bangai teuh. Ladôm hana iteumeung manumiet. Ka hana sie hana manumiet malée kheun. Hana meuteumé, kacau. Hana saba. Ladôm sampai manok teucok. Nyan, talakée doa teuh tameurumoh tangga, dah jeuet beuaman rumoh tangga beutôk tateumeung manok teucok teuh inan. Sehingga tameudoa, demikian manok teucok keu, "Hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Tuhanku, neubeujeuet kamoe, neubri kamoe nibak segala keluarga kamoe dan aneuk cucoe kamoe beujeuet teunang mata teuh kalon. Dan beujeuet kamoe, ya Tuhanku, bri ureuëng takwa, beujeuet keu imum. Bék beujeuet keunoe ureuëng takwa mantong. Talakée mak aneuk miet teuh dan teucok, selain teunang mata ngon takalon, beujeuet keu imum lam bidang takwa. Kiban Teungku ibadah teunang mata? Hai miseue mak aneuk miet teuh. Teunang majlis taklim ka geugapiet kitab. Ka geujak. Tho até han seunang. Oh, mak aneuk miet lôn di panyang umu, bijak beuet sabe. Dak ilôn hana kubeuet mak aneuk miet jak beuet. Ha, padahai peubeuet mak aneuk miet ka wajéb teuh suami. Maka ka hana daya beuet droe teuh. Tabiarkan mak aneuk miet jak nyang tagurée paling, apalagi ileumé wajéb. Ileumé peureulée in. Nyan, aneuk teuh meunan cit teucok teuh. Takalon aneuk gob, teucok gob. Ijak beuet. Aneuk miet mantong ka kupiah bak ulée hana curban. Nyang inong kana jilbab. Teupo até han seunang. Iwoe meunan nyoe bungong syeuruga. Nyang ureuëng beuet nyan bungong syeuruga, hana salah. Uma teucok lôn aneuk lôn bungong syeuruga. Kiban bungong syeuruga, Nabi peugah. Aneuk miet beuet nyan ureuëng asoe syeuruga. Kiban Nabi sabda lam saboh hadis. Ban. Tho, nyang heuet peugah Nabi. Neukalon. Utaqaillah minan nar, falyanzur ilal muta'allim. Tho nyang heuet peugah Nabi neukalon keupada hamba nyang ka janji lé bak Allah ampôn bak nuraka. Tiléklah keupada para peulajar. Jadi aneuk-aneuk tanyoe nyang tajak beuet, teucok teuh nyan janji. Janji mak Nabi ureuëng meurdeka bak apui nuraka. Hai meurdeka, meurdeka nuraka kan ka teuh syeuruga. Jadi hana salah meunyoe aneuk teuh teucok teuh jak beuet asoe syeuruga. Yo, teunang leupie até teuh. Teuma meunyoe mak aneuk miet geutanyoe, mak aneuk miet gob jak beuet. Mak aneuk miet geutanyoe hana rôh lam kawan. Até gob jak beuet, keu nyan jak piléh, jak cu bak mulieng gob. Jak cu mulieng gob. Peulom na teucok, yue tukang yue ék aneuk mulieng. Teupo até seunang. Pakon meunan mak aneuk miet lôn, igob jak beuet, mak aneuk miet lôn hana rôh lam kawan. Meunan cit teukalon teucok gob, iwoe jak beuet, aneuk teucok tanyoe jak cu aneuk mulieng. Ka hana teunang até teuh. Tapi alhamdulillah, meunyoe tem jak beuet, boh kawök ibu, boh teucok teuh teunang até. Dan beujeuet keu imum. Beujeuet keu imum leubeh na takwa. Kon sekadar takwa mantong, beujeuet keu imum. Barô jeuet keu imum hai kawök ibu dukôm ayah. Aneuk dan mak aneuk miet teuh beuna jak beuet. Meunyoe na jak beuet ka ibu muslimat. Ha, jeuet keu ibu, tokoh muslimat. Ya, peulom jeuet keu tokoh nyang keupala beudé diri. Meujeuet keu tokoh muslimat mantong, miseue ibu PKK, teugering-gering keumang baidong jeuet that baiték. Nyan barô ibu PKK. Peulom nyan ibu asoe syeuruga. Jeuet keu ibu, deungon keu ibu asoe syeuruga teungoh. Iban jalan. Nyan deungoe tiep teuk lôn peugah. Ibu lam syeuruga. Ka. Keumudian, meunyoe hana jak beuet, kaum ibu han jeuet keu imum lam bidang takwa, aneuk teuh han jeuet keu imum, meubék han jeuet keu imum, keu makmum han jeuet pakai. Aneuk teuh meunyoe hana jak beuet han jeuet keu makmum. Hai ta contoh. Miseue teuka meuninggai sidroe ureuëng ka wajéb di masyarakat tajhid manyét. Dah tajhid peue? Peurtama, yaitu teumanoe, nyan peugafan. Ya, nyang keu lhée seumayang, datang tanong sipeue teuk keuneulheueh. Teuma, i tanyoe, até taseumayang, teuntée siap laju. Ya, seukira aneuk nyan jak beuet cit droe hai peuleueh keu gob keu imum. Bah meunyoe aneuk hana beuet. Pane, keu laén kudang keu imum teuh, aneuk hana pane meuyak beuet that. Pacit meuawat, meuawat ideh keu, ideh ka siap. Bina geutanyoe ka siap untuk seumayang manyét. Nyang hana siat tho, aneuk ureueng manyét, aneuk manyét nyan. Peue agam, hai peue ka keuh hana teuh. Aneuk agam, awak nyan. Mangka hai tangieng geutanyoe meuwot-wot, meuwot-wot. Ipèk tu ka siap lôn seumayang teuma ayah hai. Takheun, hai, ikah peue lom? Kamoe ka siap. Peue lom ikah? Beudah tui mayang. Taat baroekah tui seumayang. Ibeudah ya tui mayang. Maulid ka tan lé banmon. Alèh awai rhah ki ngon muka ho. Penting teuh duit ka beulu. Ya. Ka beudôh padang. Ikeu jih kana teungku laén dang bak teuh likot rot keuneuk lheueh. Seumayang manyét wajéb peue teukeubri? Kon peue rakaat? Peue teukeubri? Ka teukeubri phon, hana masalah. Teukeubri gob, teukeubri jih. Allahu Akbar. Hai baca Fatihah. Teukeubri dua kon seulaweuet. Nyang keu lhèe, ya, doa keu manyét. Keu doa keu droe teuh. Nyang keujeuet keu Allahummaghfirli dzunbi nan baca doa. Hantom seumayang. Keunan lôn peugah hana trok pala, hana trok pala, pala ureueng udép keu ureueng maté. Bèk seumayang manyét. Sabab seumayang manyét ureueng udép seumayang keu ureueng maté seumayang. Keu manyét, Allahummaghfir lahu warhamhu ataupun Allahummaghfir laha warhamha. Nyang keudali jeulaih aju trok doa ureueng udép keu ureueng maté. Man bèk seumayang manyét, ataupun baca seumayang manyét, Allahummaghfirli dzunbi. Hantom seumayang. Ya, nyang keupeuet, sunat doa, Allahumma la tahrimna. Nyang keusunat, teukeubri wajéb. Di aneuk geutanyoe, asai teukeubri phon, sama-sama hana masalah. Allahu Akbar. Ka baca Fatihah keu imum, jih pi kai mèt-mèt abah, kalau gok mèt-mèt abah. Pi baca hom. Hab teukeubri keudua. Sabab jih asai teukeubri, ka asai teukeubri, meunyoe lheueh teukeubri phon, teueng lheueh nyan teukeubri teukeubri rukuk. Rukuk tu. Ureueng laén hana geurukuk, keumeujak seulaweuet di aneuk deh rukuk. Boh nyan jeuet pakèk. Keu makmum jeuet pakèk. Nyan keuh meunyoe aneuk teuh hana jeuet beuet keu ibu keu ayah, bèk nyang teuk keu imum, keu makmum jeuet pakèk. Meunyoe lheueh ka teuk ka bak tika. Jadi oleh karena demikian, hana guna keu ibu keu ayah keubah atra. Keu aneuk meunyoe hana takeubah ileumèe. Nabi neusabda lam saboh hadis, "Ma nahila walidun waladan min nihlin afdal min adabin hasan." Hana dipulang neupeugah Nabi di sidroe ureueng chik keu sidroe aneuk. Saboh peunulang nyang leubeh jroh teulaén adab nyang baik, maksud ilmu berguna. Muphom bak hadis nyan kan, adak tapulang keu aneuk teuh. Padé teumukrong, toko teumanyang, ya, leuheue teupeumblang teuluwah, nyang hana pulang ileumèe, hana yum, hana yum. Ya, jadi nyang meuyum that keu aneuk ileumèe. Ya, ban. Supaya mudah-mudahan adak hanjeuet keu makmum, imum leubeh that takwa, jeuet keu makmum, bèk keu makmum jeuet tapakèk. Ya, jadi nyan keuh peunteng that dayah lagèe nyoe. Di mana-mana dia beuleu-leu dayah. Mudah-mudahan teumpat, ya, teumpat, ya, tapeujeuet aneuk geutanyoe seulaku ureueng peudeb agama. Sabab Nabi sabda lam saboh hadis nyang laén, "Bil ilmi hayatul Islam." Ngon ileumèe nyang nyan udeb Islam. Jadi, meunyoe geutanyoe Islam nyang ka hèn peujuangan Nabi, korban dan bina, korban Nabi dan para sahabat, ya, para dahana, memang ada, deungoe sejarah Nabi, weueh teuh, teuh geujak tawaf. Ya, dirhong ngon batèe, meuheueh darah bak beuteh. Sehingga, teuh geulakèe lé malaikat jaga gunong, ya, teuh Nabi geutanyoe keu meuheueh darah beuteh, geupike daerah kampung mak neuh. Ada hai bantu daerah laén, hai bantu ihram. Duek hanjeuet, jak ihram batèe. Meuheueh darah bak beuteh Nabi, nyan keunan kiban seudeh Nabi peujuang agama. Geujak malaikat jaga gunong nyan, ada Abi Kubaih dan Kain, "Hai Muhammad, nyoe gunong nyoe Allah geupeuseurah bak lôn. Peue lôn rhom ateueh awak Taif nyang rhom gata?" Peue Nabi, meunyoe geutanyoe, idua inoe laju, bèk deuh rhom laju. Inan nyan lôn. Tapi di Nabi kiban, lemah lembut Nabi, akhlak Nabi. Nyan. Allah, "La uridu dzalik." Ilôn hai malaikat jaga gunong, hana heuet lôn lagèe nyan bak droeneuh. Di arhom kaum lôn deungon gunong. Kiban cit, doa Nabi, "Allahummahdi qaumi, fa innahum la ya'lamun." Ya Tuhanku, neupeutunyok kaum ulôn, kaum ulôn hana muphom. Hana muphom lôn Nabi keuhai rhom. Peue cit doa Nabi? Ya, tetapi harapan lôn, "Ayyakhruja min aslabihim man yatawalla." Tapi heuet lôn, hai malaikat jaga gunong, beupeulahé lam seuleubri awak Taif nyang rhom-rhom lôn. Beupeulahé laén aneuk jih. Ya, cucoe jih nyang takwa keu Allah. Jadi nyan ban akhlak Nabi. Hana kasar. Nyang keujeuet Nabi Allah berfirman dalam ayat laén, "Lau kunta faddan ghalizan lanfaddu min haulik." Seukira gata Muhammad keras kasar, nyan nyang ka sayang gata isai keulai. Jadi kan meuthai takalon tadeungoe riwayat. Makin seb, makin meutamah sahabat Nabi, sabab deungon beureukat leumah leumbut Nabi. Ka ihram ngon batée, geulakée Nabi beupeulahé lam seuleubie awaknyan. Jadi, meunyoe meunoe keuh tanyoe tokoh-tokoh masyarakat, tapeukat ureuëng itu macam ti nyan, takira aju. Takira awak teuteup nyan, awak Taif pun nyan. Eh? Ya, adak basa tubée nah, tubée paneuk ateueh. Tena tubée paneuk ateueh, bèk taboh tiep lam paréh. Tapula. Até tubée rubong panyang-panyang. Ya. Jadi, meunoe lah bersabar geutanyoe. Jadi, keusimpulan jih, ya, Nabi geutanyoe hék that ban peujuang agama. Sahabat meunan cit takalon korban. Tinggai payah hijrah, tinggai nanggroe, tinggai gampông. Ya. Jadi, insya Allah, agama nyang diperjuangi Nabi, mudah-mudahan beudeb mulai bak tanyoe sampai bak aneuk cucoe tanyoe. Tetapi meunyoe aneuk cucoe hana tabi ileumèe, isinan maté Islam. Sebagaimana sabda Nabi, "Bil ilmi hayatul Islam," ngon gara-gara ileumèe udeb Islam. Ya, jadi meunyoe na weueh kepada Rasulullah dan para sahabat nyang keuhai neupeurjuang agama Allah, aneuk-aneuk geutanyoe mandum ada jeuet beuna lam ileumèe. Ya, ban. Ya, kemudian, ya, geutanyoe takisah lom, ya, keulebihan geutanyoe beuzikir. Keulebihan beuzikir, di dalam saboh hadis, ka neupeugah Nabi meunoe, ya, "Kullukum dakhalal jannah illa man aba." Mandum gata nyoe tamong lam syeuruga keucuali nyang beu-o. Hireuen sahabat, na nyang beu-o Rasulullah tamong syeuruga? Na, toh? "Man lam yaqulu la ilaha illallah." Ureuëng han tem baca kalimah la ilaha illallah. Jadi, oleh karena demikian, nyoe geutanyoe dalam tawajuh, ya, selain baca kalimah la ilaha illallah dan zikir-zikir laén, jadi mudah-mudahan ada jeuet buruh tanyoe mandum lam kawan nyan. Ya, ban. Ka, kemudian, ya, na dan hadis faedah meuzikir ka lheueh tadeungoe bunoe lah hadis sahih. Jadi, kaum ibu dan kaum ayah ada jeuet, ya, ban peue nyang ka geupeugah lé gurée, bèk taanggap remeh. Sabab geutanyoe, meunyoe taat keu gurée, neubi keulebihan lé Allah Taala. Ya, ban. Tapi meunyoe tapeuremeh gurée, peue geupeugah hana peurati, hana arti, remeh bak geutanyoe. Nyan geubi bala geupeugah, ya, bak saboh teumpat lhèe peukara. Meunyoe geutanyoe taanggap remeh gurée, hana tatakzim gurée, nyan rayeuk that bala. Eh? Nyan. Teuh bala. Bala nyang peurtama, hana beureukat ileumèe. Nyang keudua, hana beureukat useuha. Nyang keulhèe, ya, nyoe tuan nyang thèe, su'ul khatimah. Hana gèt keuneulheueh até maté, hana gèt até maté, hana gèt keuneulheueh keu su'ul khatimah. Jadi, kiban cara Teungku? Kiban cara hana beureukat ileumèe? Meunyoe geutanyoe tapeuhina-hina gurée, nyan hana beureukat ileumèe. Miseue tajak beuet ka manyang geudeh, ka meuthon-thon. Tapi teuwoe gampông kan, meusikrek ureuëng hai teumanyong geutanyoe. Teuduek lagèe mikeue keudroe sinan. Pat cit teumanyong. Eh? Bak aneuk miet bukée teuh ubai gampông, takalon ka meuwoe-woe di na hana niat beuet lé hai. Peue lom ka? Hana beuet-beuet lom beulanja. Jak, jeuet kubantu ulôn. Taba lé teuh aneuk miet nyan. Jih hana tamat, hana meugeut tamat bajuri lom. I tanyoe ka tamat mahli. Tapi hai teumanyong di ureuëng bak tanyoe. Apa ni beureukat ileumèe? Hai beureukat ileumèe keu beuna ureuëng teumanyong, ilmun yuntafa'u bih, nyoe lah hadis. Hana putôh-putôh teuh di antara lhèe peukara, ileumèe cok fa lé gob. Meunyoe hana soe teumanyong, beuna fa ileumèe teuh. Nyan ban. Ke? Ka, nyang ka saboh, hana fa ileumèe. Ya. Nyang keudua, hana beureukat useuha. Ileumèe teuh hana manfaat, hana jiteumanyong bak geutanyoe, nyang jiteumanyong nibak aneuk miet bukée teuh nyang ba jih. Ya, ban. Nyang keudua, hana beureukat useuha. Kiban beureukat useuha? Kadang tawoe jak beuet ka tahareukat. Kaya teuh. Peue tameukat, peue tameugoe, peue tameutani, kaya. Teutapi ho taba beulanja nyan, hana beureukat. Keu peurumoh teuh. Kiban peurumoh teuh, mi seumayang pih tan. Kon haji seumayang ka musim tarék bendera mirah. Kon hanjeuet di hana jak beuet. Asai teuh nyoe teumeunan jeuet peugah nyoe rahsia peurasaan. Ladôm teuh teungku kan asai ka gleh mieng neudara ka jeuet hana beuet, hana nampak tu. Mudah-mudahan inoe hana teungku-teungku lagèe nyan. Tapi lam donya nyoe na meunan, asai ka gleh mieng neudara, aneuk taumpa, jak beuet pih han. Ka jeuet. Man han teupeue beulanja peurumoh teuh. Ngon teupeue beulanja, mi seumayang pih tan. Padahai ureueng hana seumayang takue ikoh. Apalagi na dawa pri seumayang. Ka tingkat tinggi nyang tasawuf that peugah, tadeh that turun. Ya, jadi nyan ban peurumoh teuh han teupeue beulanja hai na peurumoh. Ngon teupeue mi seumayang pih tan, padahai ureueng hana seumayang takue ikoh. Ureueng hana seumayang geukoh takue ka meujadi ureueng agam, adak ureueng inong meunan, ureueng inong meunan, ureueng agam meunan hana seumayang. Nyan hana seumayang kareuna beu-o. Pakon hana seumayang? Alah. Ya, ban. Hana meuteumé seumayang ka buet ku. Ta beu-o. Nyan ureueng seumayang kareuna beu-o geukoh takue. Ha, lheueh takoh takue tabah. Nah, lheueh takoh takue. Ya, taseumanoe, tabeukafan, taseumayang, tatanong lam kawan kubu Islam. Dan pusaka geuh nyan jicok lé waréh lé Islam. Teuma meunyoe han geuseumayang cit kareuna geungki. Hai, han seumayang, peue seumayang, hana wajéb seumayang. Nyan meunyoe na peurumoh teuh ataupun ureueng inong laén nyang peugah-peugah hana wajéb seumayang, nyan takoh takue kufran. Kon haddan, cok ganjaran meunoe koh takue mantong. Tapi meunyoe geuingki seumayang hana wajéb, kafé. Nyang lheueh takoh takue, hareuem taseumanoe. Hareuem tapeukafan, hareuem taseumayang, hareuem tatanong lam kawan kubu Islam. Dan harta geuh nyan han jicok lé waréh lé Islam. Peucit jeuet keu harta Baitul Mal. Nyan huköm ureueng hana seumayang. Hai, peurumoh teuh nyang keuban. Meunyoe bak huköm ka meukuikoh takue, ini peue beulanja, na beureukat usaha. Hai, dah beureukat calo-calo teuh. Nyan, tapi roh teupeue beulanja keu ureueng hana geuyue bi nafkah, geuyue koh takue bak agama, keunan teupeue. Nyang keudua teupeue keu aneuk teuh. Aneuk teuh cit ureueng mabök-mabök. Seulaén mabök teuh, peumabök gob-gob lom. Oh, aneuk teungku. Hana nyang mabök-mabök nyan hana meucéh aneuk teungku. Aneuk teungku, aneuk bapak saban cit. Nyan ban aneuk tanyoe. Keupeue teuma? Han teupeue beulanja aneuk deungon teupeue cit ureueng mabök-mabök gob. Droe mabök, aneuk gob mabök. Nyang keujeuet mudah-mudahan aneuk-aneuk tanyoe peujiôh. Ya, nyan geularang that-that nyan mabök-mabök lé peumeurintah inoe. Allah leubeh awai geularang, ya. Ya, sabab meunyoe ka mabök keu dupeue nyang laén teuntèe peubuet. Ié mabök, ai, meunyoe asai arak, inoe leubeh bak arak lom, nyang mabök barang-barang buet lom nyoe. Padahai syarbul khamri ummul khaba'ith. Meunyoe ka tatem jieb arak, ka tapeumabök droe, ma sigala keujahatan. Ma sigala keujahatan. Ya, kiban cara, jameun na sidroe ureueng, ya, lihôi lé sidroe inong. Nyan, inong kaya dan jahat inong nyan. Ipeugah tamong Islam. Bilang iundang sidroe teungku. Tamong Islam ipeugah, meukan peunteng that tu Islam ureueng that palah. Ngon trok keunan ipeugah, trok keunan ka siap. Saboh kama geutamong teungku nyan, saboh kama dikunci likot na dayang-dayang. Saboh kama geutamong tinggai trok bak kama teungoh. Trok kama teungoh keudeh. Kama terakhir. Trok nan ipeugah lé inong, "Hai, hai teungku, lôn undang droe keu tamong Islam. Peue cit lôn peupiléh bak droeneuh padub-padub peukara nyoe. Adakala dimeuzina ngon lôn." Nyan buet nyang paleng keuji. Adakala neupoh aneuk lôn, na aneuk sidroe aneuk manyak, yue poh. Adakala sipeue treuk, neujieb ié nyoe saboh wel, ié mabök. Geupike lé teungku nyan, "Ya, nyoe buet zina cit bèk treuk tapeubuet, meutoh jeuet bak lé Allah. Wala taqrabuz zina innahu kana fahisyatan wa sa'a sabila." Hanjeuet sagai-sagai boh nyoe. Nyang keudua, tapoh aneuk miet. Han geubi poh lé Allah. "Wala taqtulun nafsal lati harramallahu illa bil haq." Bèk tapoh saboh-saboh jiwa. Melainkan deungon hak, hana tika hak, yue poh. Hai kai poh gob, poh droe cok bala, cok bila. Ataupun kai rampok gob, poh ureueng. Nyan hana si, nyoe hana sapeue pian banyak. Hana masalah peue dak poh. Jadi geupike teuk, meunyoe meunan lam lhèe nyoe nyang phui, nyang geukira lagèe nyang phui nyan. Bah lôn jép ié nyoe saboh wen. Eh? Geucok ié mabök nyan, geujép teuk. Ha, geujép. Ya, meunyoe nyoe kan ié mabök cuma. Bismillahirrahmanirrahim. Ngeulheueh geujép ié mabök nyan, meumabök teuh hana geuteupeue droe lé. Kah, ngeulheueh nyan bèk dak akhé jih, ngon inong nyan pih geumeuzina. Aneuk jih pih geupoh. Ka meusapai laén-laén, gara-gara jép ié mabök nyan. Nyan keuh sabda Nabi, "Syarbul khamri ummul khaba'is." Jép sesuatu nyang mabök, ma segala kejahatan. Nyang keujeuet, tapeusunggoh, tapeujiôh that-that bak aneuk-aneuk geutanyoe nyang bèk sagai-sagai peumabök droe. Ya, ban. Meunyoe ka item mabök, ya item peubuet peue nyang laén teularang. Ya, ban. Jadi, oleh karena demikian, ya, ban, jép mabök nyan satu yang membahayakan. Ya, ban. Kemudian, Nabi neupeugah nyan ma segala kejahatan. Kemudian dilikot nibak nyan, geutanyoe, selain beuleu-beuleu zikir lagèe haba bunoe, ya, dan ada yang kedua. Yang kedua, ya, nyang keudua bunoe bahaya. Bahaya deungon seubab tapeuhina gurèe. Karoe tapo beulanja keu ureueng hana beurhak tapo. Ya, aneuk teuh mabök, keunan tapo beulanja. Ureueng inong teuh hana seumayang, keunan tapo beulanja. Nyan gara-gara peuhina gurèe. Ka, kemudian nyang keulhèe Tuhan nyang thèe. Hai tul keutimah keu Tuhan nyang thèe, talakèe doa naudzubillah bèk roh dan. Teuma pakon Teungku? Pakon di taingat, meusti na nasib di model nyan. Nyan, pakon di tawoe gampông, meutabeuet kahè teuh abéh beureumpang-pang, abéh asam guro-guro, abéh minyeuk kaca-kaca. Meusti droe ureueng tai teumanyong. Pakon nasib lôn lagèe nyoe Teungku? Pakon nasib nyoe ya Tuhanku? Meunan cit di lôn beulanja hai lôn reukat. Hana beureukat sagai, lôn puwoe keu peurumoh lôn bri seumayang bitan, lôn puwoe keu aneuk lôn mabök-mabök. Até taingat na roh tapeuhina gurèe. Ladôm hana teurasa. Ya, keuhayeue-hayeue. Nyoe ilôn bak teumpat laén kayém lôn peuingat. Ya, nyang biasa nyoe kan, nyang penting that-that geutanyoe nyang ka jeuet keu staf-staf. Nyang ka jeuet keu teungku rangkam kheun. Kan? Nyan beuingat that-that. Bèk sagai-sagai roh tapeuhina gurèe. Ladôm meunoe. Nyan, teuk tanyoe ka jeuet keu teungku rangkam. Beungoh-beungoh teubiet bak keudè kupi, bak kantin. Peugah teuk keu teungku. Hana teurasa. Peue peugah teungku? Hai, peue keu nyang ada teungku balèe? Adam hana geutanyoe teungku rangkam. Ya, thé geuduek teungku balèe. Nyan peugah keu teungku. Nyan nan duyan lawét nyoe. Biasa aba nyan lawét nyoe teubiet. Sabab lawét nyoe kan, kamoe teungku-teungku na intensif. Intensif nyan le keu teungku balèe bacut. Hah? Hai, dak inoe ka na cit beureukat, bukan bak kamoe di mana, dak inoe na cit. Le bacut keu teungku balèe. Tanyoe teungku rangkam, ureueng nyan likot nyan. Jadi sabab hana sabé weuek, geutanyoe hék taseumeubeuet teungku di balèe nyang le that, intensif jadi. Meutapeugah deh. Peue nyang dak teungku balèe? Adak meuhana geutanyoe teungku rangkam, ya, thé geuduek teungku balèe. Nyan diteubiet aba nyang kon-kon, arab meudeh. Meunyoe tanyoe sadar, keu bèk meunan nyang beutôi nari, nyang beutôi nari meunoe nyang buet jih. Alhamdulillah, untông gobnyan teungku balèe ka jeuet keu teungku rangkam. Kan nyan nyang beutôi. Hai teubiet aba nyan sabab tanyoe. Sabab meunyo tanyoe payah teubiet. Al jannatu huffat bil makareh, wan naru huffat bil syahwat. Meunyoe tamong syeuruga, nyan geupageue syeuruga ngon barang nyang benci-benci, ngon barang keu doro uka macam-macam. Meunyoe tamong syeuruga, Lôn raka geubageue barang mudah-mudah. Tubée geubageue. Soe hana peutoe keunan. Jadi meunoe keuh nari geutanyoe, meunyoe nari nyang beunat payah teubiet. Nari nyang kon-kon nyang mudah. Nyang geuteubiet treuk, peue nyang dan tukui beleh that. Meuhana tuyueng-tuyueng tukang raka, ya teugeuduk. Hai teubiet nyang gét jih. Alhamdulillah, haram diuntông na nyang kayée keu tukui balée. Kamoe-kamoe nyoe kayée keu tukui raka. Hai teubiet. Atha, nyan keuh teuingat teuh. Oh, na rupari bak lôn duek-duek saboh watée lôn peugah-peugah banyan. Ideungoe teuk lé ngon. Até deungoe banyan lé ngon sabe-sabe tukui raka teuh. Ijak lapor bak gurée. Sabab memang sama-sama teubiet ajak kupi bak nyan, sama-sama tukui raka. Wa qulubuhum wa tahsabuhum jami'a. Wa qulubuhum syatta, dipeugah lé Allah lam Quran. Kata sangka mereka itu kan bersatu, tapi até laén-laén. Memang ayat nyan geupeutron lé Allah keu ureuëng kafé. Memang geupeugah dalam kaidah. Kullu ayatin nuzilat fil kufar tajurru dzailuha ala usatil mu'minin. Tiep-tiep ayat nyang geupeutron lé Allah keu ureuëng kafé berlaku ekornya. Mana ekor surah kepada ureuëng maksiet mukmin. Mi geutanyoe tanyoe nyang maksiet walaupun kon tanyoe kafé, surah nyang geupeutron kafé keunong geutanyoe. Nah, ban. Hai pih na gurée kon buet gét. Ya, kon kafé geutanyoe. Tetapi berlaku surah nyan. Ya, ban. Tak sangka satu, sama-sama teubiet meunujak kupi, tapi na ngon tanyoe hana saban até ngon tanyoe. Jak peugah bak teungku. Teungku, peue nan keuneuk peugah? Peue? Hema, dan pikir kamoe nyoe sama-sama tukui raka, tapi kon saban mandum mangat até keu teungku. Na teungku awak nyoe peugah keu droeneuh. Peue ipeugah? Ipeugah droeneuh nah. Adak meuhana kamoe nyoe tukui raka, han sén duek tukui balée. Nyang meunyoe trok laporan nyan bak teungku, soe nyang peugah nyan kan? Sakét até teungku keu ureuëng nyan han puléh trok maté geuh. Nah, preh dibalah. Di tengah, oh, pakon. Nah, bak toh warna cara keu gura-gura. Pih hana jeuet meugura, pih na hina gurée. Nyang keudua, ya, ban. Pakon sampai lagée nyan. Jadi, teulaén taduek lagée nyan, tapike sama. Jadi, nyan keuh sabab. Jadi, oleh karena demikian, lôn mohon kepada gurée-gurée, rakan-rakan lôn, sebagaimana tukang. Jadi, tabersyukurlah deungon na sidroe teungku, tem duek keu teungku pimpinan dayah dan sebagainya. Jadi, mudah-mudahan geutanyoe laén ka na pat tatimba iéleumé. Geutanyoe mulia. Man asyaral asyra fasara musyarrafa, wa muasyirul andzali ghairu musyarrafi. Nyang geupeugah lam saboh nazam Arab. Soe nyang bergaul, nyang meungon ngon ureuëng mulia, turot mulia. Soe nyang meungon ngon ureuëng hina, hana peue taharab mulia. Meunyoe tameungon ngon ureuëng mulia kan, tanyoe mulia.